Ngamwonesa nyi ukaya haina mndru parisiwa. Harumwa magari. Harumwa maluka. Harumwa ezino. Haina mndru udjo hiparisiwa katika le cache-nez hahe, ngiyo wadjibu ya hifadhila, haukana yapvo mwandzo wade utsangaya. Na singa rango wa Matusi hifadhi ya daula. Ngarimwonesa nyi ukaya haina mndru parisiwa. Harumwa magari. Harumwa maluka. Harumwa ezino. Haina mndru udjo hiparisiwa katika le cache-nez hahe, ngiyo wadjibu ya hifadhila, haukana yapvo mwandzo wade utsangaya. Na singa rango wade utsangaya. Matusi hifadhi ya daula. Ngarimwonesa nyi ukaya haina mndru parisiwa. Harumwa magari. Harumwa maluka. Harumwa ezino. Haina mndru udjo hiparisiwa katika le cache-nez hahe, ngiyo wadjibu ya hifadhila, haukana yapvo mwandzo wade utsangaya. Na singa rango wade utsangaya. Iyo nde mana ikao nge hatua iyo. Na uzunguliyao. Wendji, awange, mtafadhali, wangu. Warenge ze hadhari zahao, wagose mihono, ili wakaze ze cache-nez, hauzunguliya, watendele wahao. Na haina mndru ikao hataadiya, katsandza kaze cache-nez, apvo nge ngidjoka wadjibu watru, hamuhifadhi, rende na mramase le muhentsi, ili owade udjotsangaya. Iyo nde mana ikao nge hatua iyo. Ngarizunguliyao. Ngarimwonesao nyi ya ukana rangu le tarehi ya leo, ngiyo wadjibu haina mndru yakaze cache-nez yahe uzunguliya. Ngiyo wadjibu haina mndru kaya shiloni, molikoni, omalukani, haina mndru yakaze cache-nez yahe, ili ishashirize owade uzunguliya. Harumwa ntsi yahe. Amojo, omagari, omazidoni, harumwa ze supermarché. Haina pvahanu ikao, hukatsamanyihanao, yegiliyo lihunguze, lilenga, lika mekanza, haina mahala ikao, yejikoka. Likaze ze cache-nez, omalukani, likaze ze madji, omalukani moto. Ili kuongoza mbali na hifadhihe, ili pvaho mbuzo uhifadhihe, ili tukonje mkanya useme ono, yakaze cache-nez, ili pvaho hifadhihe, hifadhiwa na uwali. Pvatsu mataru ya madji, ya ukana. Ezi distance ike ya 1 mètre, ili owade udjohenda zao. Rikana wakati pva Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saa 3 na dakika 25, 22, afwan, wakati ikao ngarimnikao ni ye barnamaji yahatru ya leo, ritsaua ye unwan yahatru ya leo, rimdjumbuzeni harimwa osiku ikao, harimwa ezidjiriyo, ye makati yanu harimwa ye ntsi yahatru. Randzi nda iho Ulaya, randzi hunu Ulaya hata waswili iho masiwani, ritamani apvo nge rimnikeni ye unwani yaho mpango wahatru, l'inconscience et l'irresponsabilité yahatru si Wakomori, randzi si rilo hunu pvondze, hata wadjihundrao ho masiwani, harimwa wakati mdziro hama nda unu. Hama Wakomori kwatsurenga laiti djumwa yezidjiriyo harimwa ye dunia ye makati ya mwiso yanu, malgré eze nyafati zindji ikao kazitsura ntsi udjiri ye makati ya mwiso yanu. Randzi harimwa ze famiyi zahatru, hata uhundra harimwa ulemengu kamili. Sha hunu hama rirenge ntsabuho ngarendao. Hunu hama ngarilaumuo baadhwi ya madhwamana, hunu hama ritomboleza ya madhwamana shaya, sha ridiwaza ya ukana haina mndru nge dhwamana ne nafsamu yahe kabla ya dhwamana wa daula itsoko yontsi. ولا تلوموا ولوموا أنفسكم. Mndru natsilaumu mndru, mndru natsolaumu ye nafsamu yahe haukana iyo ndiyo wayo she yaliyo dhwamana wahe nafsamu yahao. Ngasi hunu Ulaya wajau ngarilapvizao waliyo ho masiwani. Ngarilapvizao watsohuishiya eze nyaswiya zahe matwabibu ho masiwani. Ngarilapvizao baadhwi ya madhwamana wayi waliyo harimwa entsi yahatru iho masiwani. Sha hunu wasiwasi, si riliyo hunu pvondze, rambao ya ukana rihundru unwani ndrwadjina, ramba yo ukana ngasi harumwa ntsi ya buhe matso, ramba yo ukana ngasi harumwa ntsi nyistaarabu, ramba yo ukana ngasi harumwa ntsi ya sharia, sha hama karitsurenga laiti djumwa yezidjiriyo, hama karitsushindo stehi zila esharia shahe ntsi ikao ndo rienshiyo, hama karitsuona enamna owenye ntsi inu wadjohandza wasakarihe, ewenye ntsi inu wadjohandza waone ladha yahe ye maesha yahao, sha hunu ngwao harumwa ye wadjibu, ngwao harumwa ye wadjibu ya ustehi izo ikao ye daula ya Farantsa, izo ikao ye madhwamana wadhwaminishiwa utwabibu wahe ntsi inu, waamrisha e madhwamana wahe Farantsa, pvahe madhwamana wahe Farantsa warenga laiti harumwa suala hama ndalinu. Usiku wa leo inu, usiku wa leo inu, harumwa omdji wa Marseille, Wakomori wendji ikao watsanganyiha harumwa harusi yakofanyiha harumwa omdji wa Marseille, e mwenye harusi bila shaka ahundrana na hukuma, ahundrana na hukuma ya 4000 euros na ulindiwa yapvire mbeli mwa heze mahakama, mbeli wahe juji, hapvo yaukana haritadi, waritadi Wakomori wadjihundrao pvondze, si Wakomori lo hunu pvondze, hama ngaritadiyo zila amri ikao ndo zahantsiwa ne madhwamana wahe ntsi inu. Hunu ngaritsongo ufanya hama pvanu karitsi makonsiana haina usiku. Haina usiku, ngaritsongo udziha wananyasi, rahunu pvondze, rahunu ndani, ro pvondze. Inde mana ikao, usiku wa leo inu, hama namna ikao ngamzionao, ndzima mengoni mwa ze fami za Komori wadubiwa ne polisi iho Marseille, ili utolwa harimwa ye shuhuli ikao ikana zaidi ya wandru 40, ulawana neze information ikao ngasinazo. Ye polisi ya twaifa idjitia, bila shaka ye mwenye shuhuli ngulindwa mbeli za mahakama, na hunu lamanda ya 400,000 za mapesa ya Komori nde yahakikiwa. Hamonao owazee wa mila na ntsi, owazee wa miharuma, hama wadiwaza, hama wadiwaza yaukana haina usiku, haina usiku, ngaritsongo dziha wandru harumwa ye ntsi inu, na naho masiwani djumwa wade mdziro ikao ndo warema ye ntsi inu. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yangala na tsena yangala, haukana hama ula udhwamana wahatru karitsushindo renga laiti djumwa ezidjiriyo harumwa ulemengu. Hata mpaka ndapvasa inu, hama rirenge ila miharuma, hama rirenge ndrongoo za mafitsi, ndrongoo za shikomori, ritrende za hosoni, ridiwaza. Ridiwaza ye maudu yahatru, ridiwaza wo unono wahatru, ridiwaza enamna ikao ye ntsi hau ulemengu kamili uhafiliha ye makati ya mwiso yanu. Ye madhwamana waonao waongozao ye ntsi yahao, ye madhwamana wafikiriliyao ye maraya wahe ntsi yahao, ngwakentsi yo ngwatwaliyao enamna ya uhifadhwi ye masiwa, ye maraya wahao. Hunu harumwa ye ntsi yahatru, ha masikitifu. Ha masikitifu, ra Komori, hata udja hunu Farantsa, si wa Komori, richililiya mbendza ye madhwamana wahe ntsi yahatru, ha masikitifu, kwatsushindo fanya izo ikao ndo wananya wa madhwamana wahe ntsi zinu wadjina wazifanyao. Haukana, wakati wandru wadjina wakaubaya, ndo wakati madhwamana wahe ntsi yahatru wakaubuliya wo mfereje waheze mashuhuli, wakaubuliya wo msadjadja waheze mashuhuli na haina za lazimu zifanyiwa. Na hunu wo wade ngwendao na utsindza shero ho masiwani sawa na harumwa ulemengu. Eba idja zinu mndru zamba, idhwamana wa zinu ndo l'inconscience, hama karitsina, karitsurenga laiti, si wa Komori, hama karitsi ma responsable. Eba pvanu, baanda ya kabla yahe sirikali, kabla yahe sirikali, hauka ngaridjuwa ukana ye sirikali yesha wahafilisa mapesa, hauka wamba ukana ngwabuwa mashuhuli, baishe hunu wa Komori ngondo wangamiye, sha nge lazimu we ekonomi yahe ntsi iheye. Yapvo ritsa rielewa ya ukana ye sirikali kwatsina azma na ufikirilia maraya, sho muhimu hao, ye ekonomi yahao, yahe ntsi iheye, o muhimu hao, lila pato ikao ndo wazo ya ulirapva, waliparise. Hunu ngaronao ezidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru, juzi zaidi ya Wakomori watimizi 15, Wanguwa ho masiwani udja hunu Ulaya, wagamatrilwa harumwa aéroport ya Marignane ho Marseille, nana ngapvo wazingarwa hunu Paris, hapvo ya ukana wala Komori wadja, wateste wa Komori, wamba ukana kapvatsi taradudi ngwadjo djuwa wapashiye, e test ila wa négatif, sha wasuli hunu Marignane, zaidi ya wandru 15, ika kwadja parisa ya 20, wateste wa positif. Positif, waka harumwa e wadjibu ya utrilwa en quarantaine, wametewa harumwa ye majumba ikao ndo ya lazimu. Na hunu ngari amini ya ukana harumwa information ikao ngasinazo, ngapvo baadhwi ya madhwamana wahe ntsi yahatru, ikao ngwadjisi yo hangwa tuhumlao ya ukana ngwaona owade unu, sha holiho ndao, waharaya hau kwatsudjitekeleza oharimwa eze lapitali za dzihiro ili wende wafanye ye test yapvo ihisa ithubitisha ya ukana haina usiku, kapvatsu rantsi upvehwa wandru, eze lapitali za Samba, ulawana eze lapitali za Mwali, eza Ndzuwani, zihisa zandiso mamaya. Zandiso mamaya wendji wa Komori walona owade unu. Hunu Farantsa, riwono wadjau, wa Komori wendji, haina usiku, ngarutsongo pvadingwe dunia. Eba pvanu, nde namna inu hata ndini, l'inconscience ikao ngiyo na wa Komori, ende namna inu hata ndi, emidji ikao ngarona ye makati ya mwiso yanu, ngapvo baadhwi ya midji ikao ngari waremea kotsi, ngari wasalueo, warenge hatuwa, warenge ze hadhari zahao, ili uziya mitsanganyiho, ili uziya eze sakara, ha uhifadhwi emaraya wahe midji iyo, nana utsanganyiha pvwadzima. Na utsanganyiha pvwadzima, no wananyasi, wahe le suala Mwali, hauka pvanu pvasa inu, ridjo hamba ngo Mwali, sha pvasa inu, ngodjihundrao harimwa emasiwa ya Komori yontsi. Mwono gendarmerie ya twaifa. Gendarmerie ya twaifa, idubu ho ndziani, ibali ya magari na matarumbeta, na uhabili owa Komori ya ukana nge lazimu wo ze hadhari zirengwa. Hali landele shawiri, eba pvanu e sirikali kedja lazimu, ulihe madji ya hundre nkomiyo makati ya mwiso yanu. E sirikali kedja lazimu, warenge ze hatuwa za lazimu, warenge mesure exceptionnelle harimwa wakati mdziro wa manda unu, waziye haina mtsanganyiho, hauka wamba ngwabuwao, ili waone évolution, enamna zinu ngodjoka ukaya. Wakati wabuwa ula ndo wakati waka usindiha owa Komori. Wende wangamiye harimwa owade unu. Eba kedja lazimu e sirikali nge dingosi, wafanye djeze sirikali wananyao. Wafanye dje madhwamana wananyao waheze ntsi zindrwadjina. Kedja lazimu e sirikali, warenge ze anzima za lazimu, ili waziye katu omtsanganyiho waho wa Komori wa wandru wendji, hauka mwono ya ukana wanu wa Komori waka zaidi ya wandru 25, hau zaidi ya wandru 30, hondani, wadubilwa ne polisi ya twaifa yahe ntsi inu, ili hudja wawaonese ya ukana wende kinyume nizo ikao ndo za hamu. Yeba hoka wende harimwa wakati hama nduwo, wende harimwa wakati wa mashuhuli. Wende watsanganyihe wendji, bahari sirikali wamba ukana haina mndru narenge ze responsabilité zahe. Yarenge eze masque, yarenge djau. Eba ngwadjoka ushinda wa contrôler. Ye madjali kori yanaho midjini hatru. Yeze twarabu rizo naho midjini hatru. Omtsanganyiho wa wandru wazade, wa shuhuli za wandru wazade rizo naho midjini hatru. Eba wakati hama nda ula, e sirikali ngamdjoka ushinda. Wo mbirano waho wandru wendji iho Volovolo, no mtsanganyo wahe zindo za Komori kamili. E sirikali, ngarudjoka na ngapvo ye dhwamana yahe maraya, sha e ma responsable handani wa suala hama nda linu, nde madhwamana wa daula, hauka ndo wa lazimu warenge karari harimwa suala hama nda linu. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, risa rimbuliani omrongoo, rimnikani omrongoo, ili rike pvwadzima si nanyi, ritalazuzu ezadjiri nane zidjiriyo ye makati ya mwiso yanu. Ezidjiriyo harimwa entsi yahatru, eze sakara ziliyo midjini, na hunu corona, na ye souche ikao ndo yalawa harimwa yentsi ya Afrique du Sud, ne ntsi ya London, ngiyo djuma utsindza shero harimwa ulemengu mahususu nda harimwa yentsi yahatru. Famiyi ya shikomori ikao ngiyo harimwa omdji wa Marseille, waremwa riali 400,000 l'amende ya mapesa, na wo ngwalindwao mbeli za ye mahakama, ngwalindwao mbeli za ye mahakama, wende wadjieleze djumwa omrario wahe sharia sha Farantsa, hapvo ya ukana washiliya ila idadi ya wandru sita ikao ndo wambilwa, ukana haina mndru ngudjo djuwa fanye shuhuli yahe, sha tsi ke mdjumwa wandru sita. Hunu mwono wazee wa miharuma na mila na ntsi, waka utolwa mdzima ha mdzima hondani, ha ajali ya maele na ntsibe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Oui, allô, assalamu alaikum, madame Abdouldine. Naam, habari za masihu, wasina sina ndo vikwezi. Awe, na mwananya Said Madi, Orléans. Mwananya Said Madi, randzile Orléans. Huone mada leo, l'inconscience et l'irresponsabilité yahatru si wa Komori. Hama karidjarenga laiti harumwa le suala linu. Mimi, fikira yangu mwanama Badrudin. Ke ino fikira, yo fikira muhimu nge bide namna mtsango, na fikira ya tatu. Mimi zo ndani, wapvo ngasina madhwamana, ne madhwamana wabidi warenge ze ndrongoo zinu sha pvanu ibidi, parce que kabla ra udjalisa mpango yapvo, kutowa aya yapvo, ya, لا تمنوا على أنفسكم. Hena mndru yatsilaumu mndru sha nalaumu nafsi yahahe. Kandjelwa naye aya. Nde namna iyo, nde namna iyo, nde namna iyo. Yapvo, apvo nge bidi yo sisi wasi wa Komori, yani, riundise, parce que daula yahatru kayina tso shinda nda yayo she. Ibidi mimi. Mimi ndrenge ze dhwamana zahangu, renge ze dhwamana zawo, riundise na ze dhwamana zahe daula wadjoshinda waru. Riwane na ula wade, parce que ntsi ndrongoo za mtezo, za ndinu kaya raha, kaya ngarema mndru fulani, mndru no. Ile daraja ili ya haja wana pvaha nge bidi ridjitapiliye, riushe umati wahatru wa Komori. Halafu eza kada pvili, mimi tsidjo hamba fikira yahangu na kwandza ninike daula ya Komori. Na waribuliye ze, ila douane ya pvaha, uye, ye fret yo aéroport. Si majevière lo unu, eni djoshinda hundru mbaga, hahundru ze masque, hahundru ze gel, hafungu mna carton yere famille, ike gratuit. Wandru nde warenge, ba, ngaridjuwa ukaya wero wa misaada wanike wa Komori kwatsusaidiya ngizo harumwa biashara. Sha na wakerazi, na wakerazi kwezi. Warishiliye, parce que yo nde msaada sisi ridjoshinda risaidiye ze masque ngizo hunu ngaziuziwao ma pharmacie, ngaziuziwao harumwa ze grande surface, be na ze gel, ngazidjo ziparisa ho rahisi. Kamrashindi hende halivi kumwa safari, hunu, sha wenda hule famille warenge gratuit. Ili wa Komori wahifadhwiwe, parce que daula ibidi nike wa Komori, ze matériel izo na kwatsu wanika, wandzo wanika harumwa. Halafu yo mi nde fikira yahangu, mi Said Ahmed Mjasiri, tsidjo handa, e daula ya Komori, ibuwe. Parce que inu dharura, o fret, wandru wapvehe, zinu ni famille djo pvewa, wandru wende hula, wende wa présenter mndru anikwe colis yahe gratuitement, haweza rihifadhwi owade, parce que owade unu, kapvatsi ndrongoo zindji ndo urahafu. No mndru djiprotéger ne masque randzi. Pvanu, ngaramba ndo alo Komori. Sha pvanu hunu rilo, si rilo hunu Farantsa, hama ngasina responsabilité tsena indru djina. Riwono famille ya Komori, mashuhuli ya Komori ho Marseille, e polisi ya twaifa iwadubiya. Hapvo yakana kwadjastehi. Zile ikao ndo za lazimu. Ebe pvatsu si rilo hunu Farantsa kabla ya handza rekebeshe na ujaribu wandru ikao ngwao masiwani, kedja lazimu sisi, ritrende ridjikomera ndzi rimaruhe. Haukana eka ridjwandza riwone zidjiriyo hunu Ulaya, baina hatru sisi wa sisi wa Komori, hama karidjarenga laiti harumwa suala madilo. Iyo, ze video iyo tsiwono bo Badrudini. Tsiwono bo mapolisi yatimizi mararu, wahima pvala mararu au mane, na mndru ngwe mwinyi le daho yandzishiwa umrari. Na wandru wababa wa mila na tsi watsingoruha, tsiwono. Pvanu mimi, ngamwesheleo mfumo rakaniyo, ukana mpango yapvo tsizamba. Tsambo kaya pvanu tsisi wa Komori, si ndo wandru kaya vraiment si karelewa parce que pvanu si wadjuzuru, waka Mkomori, tsi mdjuzuru. Mdjuzuru shitswa shahe, keride se itswa shafira hana shitswa sha Mkomori. Uka, siyo visiwa mndru mwanadamu haili, sha Mkomori katsushindo elewa. Hata sisi rilo hunu Farantsa riwonao ze ndrongoo ezi ziliyo, sha, pvo razililwa ze la sali, sha toujours zaribu e mabanda yahatru ngarifanyao, ngonolewa. Yapvo, sisi rilo hunu Farantsa, ritsoshinda udunga zila karari zarengwa ne daula Farantsa, rahifadhwiha, radjo hifadhwi no walo masiwani. Sha ngasi hunu ngaribandayao, renda kinyume ne zarengwa, ili reneze uwade, ulitsina redjuha repasha ze vol, redunga Ethiopie, ne tsidjindri ni rediri tsena rende retsambaze virus o masiwani. Mimi tsidjo amba kaya rikera rirentsi, riziye, ridunge, endini, mimi e fikira yangu, yeni Mkomori, uivi wa neze ndrongoo zidjiriwo zinu, mtabi hono wade hunu, udjo ona Mkomori yandzo afanya ndrongoo, nende ya mfitini. Nende ya mfitini. Nende niyo nde fikira yangu. Mimi handzo nona Mkomori ngufanyo ze ndrongoo izo, ngubandayo, ngamdjo enda na mfitini. Sha si Wakomori tsi ukana pvala, ila roho mbi, pvala ngwandzo wamenyele mwana, ibahati, pvala, ani, si ndiwaza, baina ke roho mbi hata sha, neke roho mbi bo Badrudini, ndrongoo na roho mbi sha ngarandzo rivukisho mati. Parce que pvanu ka, wazungu wangu ka protégez-vous et protégez les autres. Marahaba mendji mwananyasi, wadjamu harumwa fikira. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele za wasi wasina sina ndo bikozi. Kanyenda nyina Papa Chenko hunu Montreuil. Papa Chenko randzi nda hunu Montreuil. Nyi wazee wa mila na ntsi, hama bese kamtsushindo renga light harumwa e masuala ya ho wade mdziro ulio pvo ntsi dju pvanu, ulio harumwa ulemengu kamili. Randzi Komori hata hunu la Farantsani. Ngaronao ze sakara zilo masiwani, wandru ngwatsongo utomboleza sirikali shaya, sha pvanu tsena si marainya, hama ngasina responsabilité ndziro. Nyi madhwamana mlo hunu Farantsa, wahe Komori, hama kamtsushindo renga light. Iri ono leo, o wazee wa miharuma, waka utolwa mdzima ha mdzima. Hondani, ye mwenye shuhuli wadjau, harenge 4000 euros za l'amende, na ye ngulindwa usoni mwe mahakama. E responsabilité yinu ya ndo. Na si ngaritsungo utomboleza madhwamana ya shaya. Sontsi pia karitsi sawa. Mwanama Badrudini, inu ajabu ze ndrongoo yekao, ndo zarihundra si wa Komori. Apvo ngeye, he namna ikao nde ntsi iliyo, pvanu sisi karitsurema isimu ya mndru, ngarirema twabia ikao ngazidjiriyo, apvo nge ikazo ngazidjiriyo mbi, lazima rizambe, eka ngazidjiriyo ndjema, lazima rizishukuriye. O wananyasi wa Komori, sisi riparao mwanama Badrudini, Endelea. helo wananyasi waridjibuo, hama wandru wafanyo mtezo. Apvo mimi ngamtsuhamba baada tsipare famiyi yahangu, au tsiparo wandzani wangu, au wana, eheli wafanyo mtezo. Ukaya, ani kwatsuhisi, wo wade unu ya ukaya, kweli nguwo. Iyo mara ya mwando. Sisi, rilo hunu mwanama Badrudini. Hakika ila ndrongoo ibendzao, ndrongoo ikao ngehozao, ndo harumwa ze nishani pia zilo Farantsa, yakarioneha na twabia hama ndayila, ne namna rishemezao haki, namna rishemezao ndini, zontsi pia rizishemezao Badrudini, hakika ila ndrongoo ikao ngeronesao hayo. Apvo nge sisi, nda izo kaya, mimi, eka mtsifu, sha yapvo wewe ngodjo sikitiha leo na maudu, zihise. Apvo nge yapvo eka leo karidjadjirenge hadhari za he nafsi za moza hatru, he na mndru yadjirenga hadhari, yapvo, apvo iyo affaire ya mndru, hauka engenda mimi nde raisi wahe daula. Basi heli mimi nadjo kauzia ze ndrongoo zinu Badrudini, tsidjo wambia ukaya haina mndru, o wade wo nguwo. Baada leo pvatsu aminifu, o wade wo nguwo. Apvo nge heni mndru djo tsi hono wade unu, e sirikali karina mndru wa humrenga, karina mndru wa humrenga dhwamana, no kazi ntsi ndrongoo kauziziwa. Sha mwamba nyinyi ngamfanye zo nyinyi mwaona maslaha. Papa Chenko. Apvo nge mimi upande wa kidhwamana, Papa Chenko. O wade nguwo, ye ntsi ngiyo maskini. Apvo mimi ntsina urenga mndru dhwamana nge lazima ritsanganyihe ridjihifadhwi, sontsi pia, ili rihifadhwi ye ntsi, mwanama Badrudini. Papa Chenko, ngovumbuo, hama ngovumbuo théorie, hauna ani namna ya lazimu, sha nda iho masiwani, hauka, si hwamba ukana, walo masiwani, baadhwi yahao, kwatsu amina ko wade nguwo, malgré eze nyafati zilo hana usiku. Baadhwi yahao, hama ngwa négligéo, baadhwi yahao, hama ngwambao ukana, Mkomori kafu ha microbe izo ndrabo. Sha, epvanu sisi rilo hunu Ulaya, Papa Chenko. Si rilo hunu Ulaya, rishiao isha idadi sha haina usiku. Wandru wafao. Haina usiku, wanadamu madjana na madjana, watsu rantsi hufa. Haina usiku, wanadamu zihwi na zihwi, watsongo admettre iho lapitali. Hunu hama si rilo hunu, hama karidjarenga light, na si ramba ngasi harumwa weu, ramba ngasi harumwa ntsi ya kistaarabu, ramba ngasi harumwa ntsi ya développement, ani ngaridjinikao technologie tsa ila na ujuzi, comment ça se fait kana ngarandzo rinike walo Komori conseil, ngarandzo riwataze, na pvo sisi hunu, karitsudjua ihurendao, karitsudjua udjitaza. Papa Chenko, udjikonelezadje? Mwanama Badrudini, kapvatsi mdjinga, kapvatsi mdjinga Mkomori, katsi nda si rilo harumwa entsi inu. Hauka mwanama Badrudini leo, sontsi si ndo, tsihwambia ukari, zamba pvanu, tsihale pvanu ka, sontsi si nde ridjuho ritsindzize billet, rende rifanye mashuhuli yanu, sho ndo rilo harumwa entsi inu radjoka leo ristaarabiha. Sha ndo wandru walo harumwa entsi inu wamba karitsuhudja rafanya mashuhuli, Komori kapvadjadjofanyishiha mashuhuli, eka ntsupvere mapesa pvenda pvafanywa mashuhuli, Komori kapvadjadjofanyishiha mashuhuli. Papa Chenko. Apvo nge sisi wodjinga, mdjumo wa djinga, nda sisi nde riutsangao harumwa entsi inu mwanama Badrudini. Papa Chenko, ngwambo walo Komori. Ngovumbua walo Komori, ngwambo mashuhuli ya Komori. E sisi hunu, rilo hunu, rifanyao ze mashuhuli hunu. Huono leo, famiyi ya Komori, Marseille, waremwa 4000 euros za l'amende, ye polisi ndjia yapvo, nyi wazema wa miharuma, wazema bani hao wa miharuma, wendo wakautolwa mdzima ha mdzima hondani. Kutsuna kapvo si rilo hunu randzi, ngasi ma incivilisés. Kabla ya ndizo namba wo Badrudini ukaya harumwa wajinga, mdru mwa wajinga wa Komori ngasiri lo hunu, hauka itwabia ile mdru yayona leo, kapvatsi za uka leo ridjo risikine wazee watru wala, wo wananyasi watru wala, handani, basi harumwa ntsi ya wandru, nge lazimu ristehi. Eza nkado pvili, nge lazimu mdru yatsodjistehi ye roho yahahe. Otsoamba uka leo mdru hadjuha hende yakaundja prison, hasibabu nkode mayele, ya décision yarengwa harumwa ntsi hama nda yinu. Apvo iyo usikitifu wenda mno mwanama Badrudini. Marahaba mendji Papa Chenko, ngaridjo uka pvwadzima ndasi nawe, ili renge mwananyasi mdrwadjina, ikao wandru kwatsurantsi upara. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambiyeni wakana yangala na tsena yangala, hauka leo itolwa mdzima ha mdzima, ye miharuma randzi nda iho Marseille, waremwa ila manda ikao nde ya wastahiki, hapvo yaukana wende kinyume, wende kinyume ne sharia shahe yentsi inu. Hunu wade mdziro ulio harumwa yentsi inu, ulio harumwa wo ulemengu, hama si wa Komori, karidjarenga laiti, djuu mwa suala hama nda linu, ngaridharauo. Ye sirikali ya Farantsa, idjitiya harimwa le daho ikao ndo lakana ye miharuma inu ne shuhuli inu, ili wawajulize ukana wende kinyume ne amri yahe ntsi ya Farantsa. Yapvo mana mna kauri mwambiyani ya ukana haina mndru nge dhwamana mwe roho yahe. Haina mndru nge lazimuo bese yarenge laiti djuu mwa ye zidjiriyo oharimwa yentsi yahatru, au harimwa yentsi inu. Ngasi hunu hama bese ngaritoao nyaswiya. Ngarilaumuo walo Komori ya ukana kwatsuyelewa, kwatsuriliya ze roho zahao, kwatsuona wo uwade, na apvo sisi rilio hunu rienshiyo eza nyafati za haina usiku, hama bese karitsurenga laiti djuu mwa suala hama nda linu. Ibe iza lazimu zinu apvasa inu hindri. Imadhwamana wa Komori, waheze mila, walio pvontsi djuu pvanu. Ikao, wo ndo waparwao, wende. Wo ndo walazimu warenge karari. Kabla ya ulinda sirikali tsoko yontsi. Djapvo ko walio ho masiwani. Djapvo ko walio ho masiwani, imadhwamana wa midji. Ngapvo baadhwi ya midji ikao warenge karari, waonesa udhwamana ikao wahao ndo wa ufanya. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Badru. Na habari za masiwa, sina ndo pvikwezi. Dani. Mwananyasi Dani, ngudjo rinike fikira yaho, djuu mwa ye mada ikao nda yari hantsi pvanu, hama wa Komori kwatsurenga laiti, harimwa suala hama nda linu, koda maele na bahasha ya 20 euros, ngiyo ajali mwa roho ya mwanadamu. Ngiyo ajali mwa 135 euros, nana uka ngiyo ajali wadjau ya 4000 euros ikao, owenyi organize shuhuli, waka harimwa wadjibu, wailipve waremwa lamanda, na wo ngwalindwao mbeli za ye mahakama pour non-respect yahe sharia sha Farantsa. Rwalo Komori, rwalo hunu, hama karitsudjuwa so wa Komori, sika umwindrini. Mwananyasi Dani, ngudjo releza namnadje? D'accord, mi fikira yangu handani, nisa shukuri ya, nda himisa mpango wa madu. Endelea. Ili wa Komori wontsi pia, heni mndru yashinde yarambuwe ze ndrongoo pvoko ndo zidjiriyo harimwa dunia kamili. Donc, mimi ye fikira hangu. Naam. Ngamono hama wandru walo Komori, ujinga wahao kutsi mwindji hama ndo wandru wadjihundro manga. Namdjelezo mwanama. Endelea. Wandru walo Komori, uwade unu kudja ko masiwani rangu hale. Eze effets zidjiriyo Farantsa pvanu reka zidjapvira Komori. Apvo wandru walo Komori kwa buha wandru waili, 10, 20, 200. Wadharau, eze effets zaho uwade unu. No udziro upatana usomo uwade unu. Mkudjona mawo wandru pvoko ngwadharau ndrongoo watsozidjuwa. Sha hunu, heni mwanadamu yenshi pvontsi djuu pvanu, mwanama Badru. Ngurambuo e hatwari, no udziro, ne namna ye madhwamana wahe ntsi inu, walemewa hasibabu nde uwade unu. Donc, hodja wandru wado wona na ndrongoo hama nde ze ndrongoo zapvira mu vidéo na iyo, na uivumbo yapvo. Ya ukaya ngapvo madhwamana wa Komori, na wazee, wandru wakubwa bila madhwamana, wa sensibiliser population ukaya no, ndrongoo hama nda zinu ridjihifadhwi sisi randzi sha kapvatsi hifadhwi mndru. Na pvanu hatwari liyo bo Badru, naam, wandru ngwafanyo hama ngwawalaliya we polisi. Ani, eshirelo le polisi, sha eshirelo tsi ndo uwade. Tsi ndo uwade. Yapvo nde kinyume. Mwanadamu ibidi yashinde yaro uwade randzi, sha tsi nde polisi, polisi yo mba sisi. Sha ngono wandru wamba fanya mabala ngwawalaliya we polisi. Eka kwadja parswa ne polisi, ça va, uwade wo kwatsina haja nuwo, ndrongoo za urisa. Nafikiri hangu ndjo propose ala la hakika madhwamana wa Komori. Wambao ndrongoo zishilwa harumwa entsi inu, wa Komori, parce que ngwao, wandru wadzima na ne ma intellectuels wala harumwa entsi inu, wa résiste harumwa le funvu linu mwanama Badru, warenge hatwa, ya heni mdji, hau heni fami, wadjo udjulwa kwa kantsi, wafanya kwa madizo, wahundjuwana na hukumu. Na heni mndru djo kanga harumwa batima, hau mrani, ashinda rambua, wandru wa Komori wandzo fanya fitna madizo, Wandru no wa dénoncer parce que wa ma criminels. Kutsona ke madhwamana wao, wao ndo wasaidiao ze ndrongoo zinu, haukana, e dhwamana leo eka hende kadjaparwa, ye umana, ya ukana pvala ule mwenye shuhuli ha Mtsudju. E madhwamana wanu hama, wo udjibiwa, eka waparwa, ndo kaze miharuma, no ili, baisho wandru ngondo wangamiye, baisho, ruone zadjiri leo. 20 euros, yende yaka ajali, mwa haina mdzima kabala, haremwa l'amende ya 135 euros, she mwenye shuhuli waye, yala mahari, ye bwana harusi ya bali ya dwandze ndalole mwana, harenge kudjukanda live, ye l'amende yafanya, ye l'amende ikao ndo yaremwayo. Kutsona kabo yo hasara totale ya masuala manilo, ra Komori ra unu Farantsa. Eba nusu wa Komori si ka muhindri, djwandza ureleze. Non, ngapvo ndrongoo mbili yapvo, mwanama. Parce que pvanu harumwa ntsi inu, kapvatsi wa Komori watsinda wadjimiliki waenshio harumwa bâtiment ya hawo wontsi. Iyo nde ya mwando. Eka nyi wa Komori, si hausi wa Komori, katsudjisikinia. E swiha ya hatru, no unono hatru, sha natsi nderelewe tsena, ukabala ngapvo wanadamu wandru wadji, nationalité zindru wadji, uko karene ngarifanyo ze ndrongoo zatru zila sha ngari watsi wandru wala harumwa hatwari. Parce que nga, 200 heni mrada kome pwanye pvala, ati ndiho mlango et tout ça, wandru wako na uriba nafasi. Ngono? Non. Donc, yapvo, e madhwamana kwa kusazi juu, amadile mno hamba yapvo, heni mnu mwanilio enveloppe, na izo zontsi pia. Sha, na pvwake différence. Pvwake différence, pvwake wandru waona ono wesohenda quand même. Parce que zinu wozinga zirisa, ona siri chanzo ni kaleso, wandru walo Komori, ya ukana, na mbwe matsuba, zinu ngozinga izo djau, izo djau, na pvo hunu ngiyo pire. Zinu ngozi hunu ngizo pire, na tikalo hamba anga zinu na hii. Na hunu ngazendo na yana Komori, mwana mapatro. Ngarona wadja, marahaba mendji mwananyasi, pvo waripara watekeleza ye fikira yaho. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za masiku, ngasina ndo rikwezi. Nganyina Hadji Mohamed unu Paris kwezi. Mwananyasi Hadji Mohamed, randzi Komori, udja hunu Farantsa rienshio, hama si wa Komori karitsuri ngalaiti djuma wade mdzuri ikao ndo wadjiri, ngarifanyao hama bêtise, umtsanganyo ngo hawindji. Kapvatsi mndru ulo dhwamana mwero hahe. Haina mndru mtsola umwe mwananya. Eba kedjadja wakati ya ukana haina mndru yarenge responsabilité yahe. Kedjadja wakati ya ukana haina mndru yalaumwe nafsamu yahe. Kabla ya ulaumu nafsamu ya mndru. Djumwa ezadjiri nezidjiriyo, mahususu ndezadjiri harumwa mdji wa Marseille leo. Mimi, ezadjiri harumwa mdji wa Marseille leo ila leçon Mwenyezi Mungu yakaurereya yarenuwe wandru watsido hadalana. Parce que ngasi hunu ngaritsingo ushemeza, e Komori nge rumao na inga bo msadjadja Komori, halafu redjimobilize hunu heni dimanche, ili rende rawani ye Komori. Alors que ngasi hunu ye ma cadre, ma super cadre walo hunu, kwatsushinda wa structure walo hunu. Parce que pvanu ilazimu, sisi rilo hunu rike mfano wa wala ngeri do wa hauwa. Mais, unu riziri shindi, ngarandzo rende raha uwe hula. Mimi tselewa ukana Mwenyezi Mungu haka urirenua. Ya ukaya, lazima ritsido hadalana, parce que lazimu, si diaspora ilo hunu, i diaspora positif, ne négatif, je sais pas quoi, walo hunu, ike washindi wamiliki, wa maîtriser ye communauté comorienne ilo hunu, ridje rike picha laho walo hula. Mais ra abandonner walo hunu, twabia hama nda ila idjiri, ila aibu ya hatru sontsi pia si wa Komori. Après, maudu dimanche, ngaridjo mobilizana, rende ranike walo Moroni leçon. Donc, Mwenyezi Mungu haka uvenuwa zila roho za hatru kapvanu, kapvatsi wandzo ya hauwe, sha heni mndru kutsandza arenge problème ya rihe mwananya. Mimi tsudjo hambe fikira ya hangu. Non. Wandru walo hunu, waritrendeyao, hau walo madhwamana ya hatru, hau walo ma cadre wesa walo wa, heni dimanche wandzihao, wadeyao, parce que ntsi irengwa mateka, ntsi ketsina tamba sharia soka yo. Yontsi. Ye problème, tsi ndo warumao hula, ye problème nde huluka ya tusi wa Komori. Parce que, bono hunu hulo sharia, ritsoshinda radja adapte, ngudjo hula hutso sharia, tsidjo tsaha wanu wandru wa Dubai, Mwenyezi Mungu yawanike djitihadi, heni dimanche wendo wandzo wahauwe, yeba kwazia hula wahauwa hunu, ravukishe ze roho zatru zilo hunu, ngerangale zilo hula. Marahaba. Ngapvo wadja ule suala lahe, laho walo Komori, ye madhwamana wahe ntsi yahatru yo Komori, wakati wa lazimu wabaye, ho wade mdziro banda urenge nvu, undru wakati waka udja bweze mashuhuli tsena. Ye mwananyasi hama ye mawasiliano ya unguha, wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Rimwambia na ukana zidjiri leo, oharimwa wo mdji wa Marseille, djapvo ko iho masiwani tsena karitsura ntsi wona eze twarabu ne madjaliko nano mtsanganyiho waho wa Komori, windji ha windji, harimwa ye midji yahatru, maskini ha bahati mbi, hama si wa Komori karitsushindo rengala itari masuala, hama ndalili. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Abdulatif Ahmed. Mwananyasi Abdulatif Ahmed, e fikira yaho djumwa mada ikao ndo yarirantsi pvanu, djumwa ye inconscience, no mavu dhwamana, ulo nasi wa Komori. Randzi hunu pvondze renshiyo, hata hondani, owanduzatru waliyo. Harimwa wakati mdziro hama nda unu. Ngudjikoleza namnadje? Naam, marahaba mwana Badrudin. Bon, ikati izo hamba, ikati ndo tsukando ulani, mitsanganyo hama nda inu, harimwa wakati ikao, sontsi pia ngaridjuwa uka ngasi harimwa wakati ulo mdziro, heze mbwade zarema e dunia kamili. Ipvenge apvo mwana ndo tsuka rilani mitsanganyo hama nda inu. Isababisha ula wade, riandza osontsi pia uribauhe, ukeka ulawa, ipvenge izo tsi ndrongoo za uka wandru wazishangilie. Sha, izo nakandza nendjeze ndo kama nze ndrongoo za wa Komori, pvanu, izo kweli si wa vyavu, sha pvanu vyavu nungo malani pia, pvo ntsuhalalisha, na rilewa nendo, pvatsilo ka habwabu, sha pvanu nze na mkaya, ripvunguze mbapvi tsena, idja zinu, baba nge tsingo kama pvanu si, ama kweli apvo tsi ritsombwa hashonga. Pvanu zikala izo ndo djiri, ngazidjiriyo ra Komori, ra Farantsa, harimwa wa Farantsa, wazola hunu, riono ukaya e période ya mwando yaho wade wadja Farantsa, e 16e arrondissement, yo nde 16e, djilo ka izo quartier chic, wandru wala pvao, wa Farantsa, wa ngozi ndjeu, yandzo ke yo nde koyo kefanya halatu, zinu ngwezo wazifanya waroha watisi waheza. Ipvenge mimi ngamkubali rireme, sha pvanu, basi mwanadamu ritsidjo djisidjini tsena harimwa zinu ndrongoo. Pvanu ngaritso urongozana hamwe mweu, ritsamba ukaya mapama ele, hau mala matibe, tsidjindini izo katsina tamba mradi. Na rongozana hama stehi, ristehi ntsi yahatru, rikubali uka ripvwa mwaha, ntsi yahatru ngiyo harimwa mwendo utso mwema, wa harimwa zidjau zinu, sha ritsike harimwa laana na usekuwa, wala si rilo Farantsa, si rilo Farantsa, si karitsunika ndo leçon, ukaya pvo walo Komori nge bidi riwabali, hama ndeli zahambwa, ukaya, wadingo andziha, siasa na djau karitsu mélange. Ngasi harimwa usiku wadjiri halatu, harimwa Komori, walo Farantsa, walo Marseille, ya halatu iyo ngedjiriyo ra Paris, ra Marseille, irende ya ukaya wananyesi wa Marseille wa Paris, zinu ndrongoo izo zipviri na ikwezi. Sha ritsi profite ndrongoo hama nda izo, ridjisidjini, harimwa ntsi yahatru, iyo nde mana sisi rakina makalume urongozana. Iyo nde mana randzo rambe, ya ukana randzo rilekeze, karitsu djisidjini. Sha hama zidjiri handani, rihundrwa ni hasara ndziro, hauka wa Komori wendji, wapote harimwa wade unu, harimwa e vague ya mwando. Na idja ha ajali, ya heze mashuhuli. Hala dharau rakamba ukana, ya mafitsi, Mkomori kafu hama mikrobu, ila mfumontsi wandra kobi mfumbili ya kaubalwa. Ya mwiso, iyo ndiyo wa Komori wako hamba ukana ngwa profite wafanye ze mashuhuli zahao. Yende ika ajali, mwa wa Komori wendji, wabaliwa no wade unu. Ridja tsena, redjei karidjarenga laiti, sha redjei hama, ngaritsasaliyao, mwananyasi zamba pvanu, hama ngariyao e majeshi, sha karitsuriyao wade. Hulawana ne zidjiriyo. Malgré tout ze anzima zarengwa pvontsi dju pvanu, omdzilwa, wa mdjumwa wandru watsanu, mdjumwa wandru sita, hama sisi, hama karitsurenga laiti, eba kutsona kana pvanu, ye ndrazi bese, ndo karidjimete, karino djwa rihukumu wazungu, karino djwa rihukumu warabu, rihukumu maturki, hauka wao tsi ndasi, wao ngwao ne zahao, wao kwatsi hama ndasi, wao ngwao milioni na milioni. Sisi ngasi wandru 15. Eba kutsona kana il est temps ya uka rirumiye, haina kalima ridjoka urumiya, no elili rihifadhwi, harimwa suala hama ndilo. Pvanu ngasi harimwa ntsi woko ngiyo na sharia, pvanu ngasi hunu wene wa bo Mkomori, sha pvanu sharia ina shumuli wandru pia. Donc, yapvo ipara reka wa Komori, reka wazungu, reka warabu, walo Farantsa, yapvo ngwao sharia isho. Apvasa, inge lazima rirongozana, tsi nde harimwa wade unu bahi, nde marongozano ya kawaida rikuambilana zembi kazidjiri. Sha izo na sisi ndiye, pvanu mi ntsina haraka eka apvo, eka ripvwa mwaha rirongozana, sha tsi uka wa Komori wanu wadja hunu, le panda ilo, na mkera ya mwe lugha baba mizinga ngizo na rôle harimwa zitswa zatru. Basi pvanu wana hatru wizao hunu, eka weshiyaka, uremele sala, leri djitefe ya ukaya, aringa kwa baba Komori wa parisa malisho nga tsikula maele, iyo, makalima ya harimwa wana weshiyao hunu, ngiyo wanikao imagine uka Komori, yo kawadja hanu kati msazi dja mruvu, sha izo kawadja hanu kati ula maele na izo tsi nde ze kweli, izo tsi nde ze kweli. Izo tsi nde ze kweli. Pvanu ho karambe ze kweli, ili djo kauba. Non, izo tsi nde ze kweli. Izo tsi nde ze kweli, wa Komori si hama ndo wanadamu wontsi pia. Rihana wema, rihana wayi. Sha ngarivumbuwao eza hatru. Wakati sifanya ndjema, wakati sifanya mbi. Ngarivumbuwao eza hatru. Benge kosa ladjiri, lo kosa lidingo djira hamwa ze ntsi. Marahaba mendji. Ya Komori. Marahaba mendji mwananyasi wa djamu harimwa ye fikira yaho, ngarengao mwananyasi mndru djina. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Allô? Alaikum, Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo mkwezi? Said Muhammad. Naam, mwananya Said Muhammad, udjoroke fikira yaho djumwa ye madari hantsi pvanu, no mkontsi uliyo, no mavu dhwamana uliyo baina ra Komori, ra hunu Farantsa, djumwa si wa Komori, fasi yaho wade mdziro ikao ndo uremao ulemengu ye makati yanu. Mwanama Badrudine, assalamu alaikum wa Komori. Alaikum salam. Ze ndrongoo zadjiri Marseille leo, ngarizi condamné osontsi pia. Sha tsidjo mba relewana ukaya, ulwamana ukaye. Hasontsi, luka mwanama Badrudine ndjo djwa ni hulalike mashuhuli yo handu zangu, hau ya hangu, ngo udjo, udje uni honoré ni mwananyaho, Said Muhammad, sha kutsuhudja ha enveloppe ya 20 euros. Ritsirenge ze ndrongoo za furaha, udjo unionese we mwanama, ridjionesa ridjipvwashe uka pvala wa baba hatru, hau sisi wa seti ya Sierra Leone ngarenda uha enveloppe. Mwananyasi Said Muhammad. Ndrongoo zombi, ndrongoo zombi, ngariona ko zo tsi ndjema, sha ritsidjipvwashe uha enveloppe hau kombe la maele, baye yo nenu siku ngarilao maraoni hatru sha, na ridjiliwane kati neti uhundru pvala rangu wakati windji na tsuona, mwananyasi Said Muhammad. Mimi ya mkondamne ze ndrongoo, ndrongoo, sha. Mwananyasi Said Muhammad. Haukaya maele, mwananyasi Said Muhammad. Mwananyasi Said Muhammad. Shuhuli ni hangu, pvala ngudjo unipase maudu, ndindjo haho. Mwananyasi Said Muhammad, harimwa wakati mdziro hama nda unu, harimwa wakati mdziro hama nda unu, rilo harimwa ntsi ya sharia, hau warengwa mesures spécifiques za upvunguza. Rishiya juzi ye daula ya hatru, waka ubula ze mashuhuli. Kwadjamba ngwabulao ze mashuhuli, no ili wa Komori ndo harimwa ze sakara, no ili wa Komori ndo harimwa ze furaha, wamba ngwabulao ze mashuhuli, ba économie yahe ntsi isihi, ili eze mashuhuli zi économie heye, yapvo wandru wa consommer. Djapvo ko, bila shaka, owazee wa mila, ra Komori, ra pvondze, ra hunu ndani, wahenda, basa bari ngo ndo warenge ze bahasha, wo ndo ukweli. Pvanu hoka unlalike mwananyaho, ndami nawe, na hudjuwa kanga pvo wandru, urambula kana wandru sita. Leo unu ndo ulalika wananyaho 20, haulalika wazee 20, wandru ze mndru mshe haho walalika, wewe hulalika. Kutsuneka ngapvo mavu dhwamana, owindji wa wandru wendao, ye miharuma, nana ukaye kakudja towa enveloppe iyo. Wo udjo ukapva namba ukana karitsuru hamba pvandru idja pvanu shingazidja. Kutsuneka iyo tsena ngapvo, ngerumilwao tsena mwananyasi Said, na rike wa kweli, rambe ze ndrongoo zinu. Yo nde haki yahao, yo nde mila. Sha ngasi harimwa wakati dharura. Kutsuneka ngapvo wakati kange bidiyo, risingele banguzi, ili ridjuwa uka harimwa uhifadhi fusontsi. Hakika Mwenyezi Mungu ngami d'accord na mi nawe na wananyasi warongoa yapvo. Uka yo tsi ndjema, yo tsi haki na rishiya, dji hairishe harumwa malaho yahatru, harumwa midji yahatru, harumwa miraya yahatru, fanya attention, ngamkubali. Sha ngodjo nsamihi, wona ntsi ya ndrongoo za shizungu na za shingazidja, ndo dji dénigrer hakuu. Sha na rifanye ze prévention, rishilizane, baba na mdjoka, ika husha ukatsi unda na ndrongoo mbi, ni mwananyaho mdjoka, kapvatsi wandru wakozao no wananya rahana si wa Komori, apvo ndo pvanu niliyo. Sha hakika Mwenyezi Mungu ngampartage, ukaya yo tsi ndjema, ukaya ndo fanya ndrongoo dja zinu, reka Komori hatru razaliwa, tizo uredjenge, ka Mwenyezi Mungu apvendze yani udjombiwa, reka nda wanu ridjihundrao. Ntsi upartage hata zadjiri Marseille, sha ngamtsi ngwamboka, na rudeshelezana basi, sina hari. Marahaba mendji. Sina hari si wandru wa Komori. Marahaba mendji, mwananyasi wa ripara wa djamu. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwanama Badrudine. Ngasi ndasi na ndo mkwezi? Mze hunu Marseille. Mwananyasi mze randzi ndaho Marseille. Ye fikira yaho, djumwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Ra manga ra Ngazidja, hama karisi ma conscient, djumwa wade mdziro ikao ndo uliyo, neze sakara ikao ndo zirifanya, nde zi restaurant uzifanya harimwa midji yahatru. Usiku wa leo iho Marseille, hama ye polisi idubu iho, yidja, irenge ze hatuwa za lazimu, harimwa ndzima miongoni mwa ze mashuhuli zaka iho Ulaya. Marseille usiku wa leo inu. Upande waho ngodjambo namnadje? Mimi upande wahangu bo Badrudine, tsinda tsizamba pvanu djuza mu mpango wa ndani mula, ya ukana pvanu, ye ulonela kila he masiwa ya Komori nda siriliyo hunu. Sheka si siriliyo hunu. Ngarionesa wala waliyo hula na pvo, apvo rilo hunu riwona uzila wazifanyao, ama ngawazifanyao nayi. Idja leo ngarikontsiyo hunu rwaenese. Ndrongoo hama nda zila wazifanyao. Yapvo bo Badrudine mtsumona ukana, hama e mwanama para yapvo mwandoni, mdjeno sokana hariri tsabekana sima la maele. Leo nu Ngazidja sisi wa Komori, ezi ni zo randzao ndrongoo hiri, hata izo riwonao. Ngarambao yaka Komori kapvatsi sharia, entsi ngendeswao nayi, ridja hunu mahala pvwaliyo sharia, rambilwa rirongoziwa zambo mola télé, karitsushinda ri appliquer. Bo Badru. Pvanu si wa Komori ngariwono haya. Harumwa zavila, ngaridjashinda rakantsi radjisikiri omwiso hatru, haukana mashuhuli yafanywa pvo ntsi dju pvanu. Heni fumbili, bo Badrudini, heni djumwa, ngapvafanyilwa mashuhuli hunu Marseille. Ngamdjo subutu nizambe. No wazee wa wontsi pia ngwaendao. Wadzadze hatru pia ngwaendao. Wanashe hatru pia ngwaendao. Na pvo ngwendao, ili ndo warume miharuma yahao, warenge eze bahasha zahao, inde namna ziko hambwa. Ngarendao rarenge eze bahasha zahao, izo nde ze enveloppe za 20 euros, ikao kaitsutosha, yadja yamwangaliyo, eka mbaswani wali yashinda yamwangaliya. Sha ndo shokana, harine le imdru hakantsi. Ngono, wakati mwenyi pvalo nyontsi pia no mondani, no mkanape, ngwatsungo ganye RSA, ya mole lori ngwatsungo dunga za enveloppe izo, nari izo lezo marahaba mendji, karitsundjia harumwa izo, yaonde maesha yahao ya privé, ngasi harumwa o wade ikao ndo wadjiri ye makati yanu, na o manque ya udhwamana, ridjo para ye madhwamana wahatru, ikao ngwaro wastehiyo, wakwamba zirengwa wazee wa mila na ntsi ikao harumwa entsi yahatru. Mkomori, ranya Mkomori, yo uri ya mahakama ya mila na ntsi, rahana mahakama ya prison. Mdru tsa wende yafungwa prison, no yatsifungwa ki mahakama ya mila na ntsi. Inde mana ikao ngariparao wazee wahatru watukufu rwatukuzao, ili warenge eze hatuwa zahao, djumwa wade hama nda unu, hauhifadhwi si wana hao, mahsusu. Hauhifadhwi si wana hao, na uhifadhwi ye maudu yahao, na uhifadhwi ili washinde wadje wakene muosi nao, walele wana na wadjuhu. Haukana, e ada na mila ye ndjema yahao, eka mdru hayandisa randzi, e namna yandisa, hata hatimu mdru tsola. Inde mana ikao ngarombao wazee wahatru wa mila na ntsi. Rahunu Farantsa rilio, ropvondze, warenge ze anzima za lazimu, hafasiri ya uhifadhwi wa Komori. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Alaikum salam, wafanya. Salamu, asina, sina ndo kwezi. Sawa, nupara Abdullahi Muhammad ngani Marseille. Abdullahi Muhammad ya manga wa mleme vumbapvi, ngodjola muhambapvi, uli urinike fikira yaho, djumwa mada ya kaondo ya rehantsi pvanu, usiku wa leo inu. Kandza nindjiye mbapvi harumwa histoire ya Siriana ya leo. Endelea, endelea. O, randzo rimwambieni ka pvanu harumwa nyi ma journaliste ya hatru, nganya retard hadisi inu, parce que ngapvo ndrongo ukaya kamtsutunda randzi, mwadjuke hadisi yo ya koli, hau ya ndrabo. E, urinikezo, urinikezo. Sha histoire inu, niyambao leo, inu tsi histoire hata ya Siriana ya corona, histoire hata za djamba ndrongo. Inu histoire zilo sirini, halafu zidja zitransférwa namna nyingi. Ngizo sirini, ngizo sirini, ngizo sirini, izo zindru djina, ngizo sirini. Ishara ndzima mwananyasi. Ishara ndzima mwananyasi. Ngizo sirini tu. Eda, dakika, ngizo sirini, wafitinilwa ni mwana wahe, ex wahe mwana, tsi ndjau, izo ndrongo za famille. Sha sisi, e mana ka wafitini, ndapvo kana kwadja respecter ze conditions. Yapvo, haka handza, ngena problème ya, ngena problème yahe, sisi ngaridungao za adjiri. Sisi karitsondza rindjie harumwa histoire. Ngena problème yahe ndaye ne famille, wende wabadjiniwa, kwadja badjiniwa, wafitiniwa, izo ndrongo za ndani. E mana polisi wahadja. Histoire ya mdrume ya ndalo la mdrumshe. Izo ndrongo zindrwadji. Izo ndrongo zindrwadji. Izo ndrongo zindrwadji. Kadja mfitini ka ngulolo, ngumfitini ukana watsanganyiha, kwadja respecter ze mesures préventives. Izo zahao. Izo zahao, izo zahao, ngwandzo walole kwatsulola, sisi ridjifixe. Sisi ridjifixe. Sisi ridjifixe harumwa zadjiri. Izo, eze ndrongo za ndani, ze ndrongo za ndani, izo kartsuzidjua, almuhimu, kwadja respecter ze mesures za wandru sita, ikao ndo amrishiwa, waruhusiwa ne daula ya Farantsa, inde mana sirikali ya intervenir. Marahaba mendji mwananyasi, wa intervenir, sisi ngarandzo. Mwananyasi, ngudjo sisa ye volume ya internet, mwananyasi. Ngudjo ziya internet, udunge téléphone. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, karitsi pvanu ili rambe hadisi za ndani, za wandru zadjiri, habadjiniwa, kadja badjiniwa, zo kazidjaruhusu, mdrume na mdrumshe halola, ngwandzo halole katsulola, izo tsi zahatru, sisi ngaridungao, hazila mesures de préventif, ikao, nde zatsustehilwa, e mana ye polisi yakahudja. Kwadjadja ya ukana, pvala ola ngulolo, hau harantsi mdrumshe, kedja lazimu iho tsi ndiho. Wadja, wafitiniwa, wadja, basa bari, kwadja respecter ze mesures zarengwa. Emana wandru wakautolwa hindrini, watolwa, ba wa dépasser eshe idadi sha lazimu. Waremwa lamanda basa bari, kwadja remwa lamanda ba wa insister wa mariage, waremwa lamanda ba kwadja stehi eze mesures ikao ndo zarengwa. Yapvo izo ndizo ridjo djo hamba, karina udja rindjie harumwa hadisi za ndani zatsuruhusu, izo zahao, si ngarambao ezidjiriyo, djapvo ko owindji wahao, rezilio Komori, rezilio pvondze, ngaratsongo hamba ye zadjiri. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Ngasi ndasi na ndo kwezi. Awe mwananyo Kadhafi Lyon. Mwananyasi Kadhafi randzi ndahi ho Lyon. Ngono dje, eza hamba pvanu, nane maelezo ikao, ndiyatsora ntsu hambwa. Mwananyasi ngwandzo harambia izo pvanu yakana zila tsi hadisi za corona. O polisi waka wadjitiye pvala mwananyasi Kadhafi, huone zadjiri, ngwelezo namnadje. Endelea mwananyasi Kadhafi, endelea ngwano mrongo. Ngeshe makalima shaka mtsuhamba mbago mpango ule yapvo. Naam, endelea. Mfirikana mwananyasi bala hindri, mwanadamu hindri. Bese le suala ilo kalidjashinda la hadja, wanu kwadjashindo djibu e kabila hatru. Shaka mfirikana, hata mimi ndo hamba, tsamba kana pvanu nishira ngamiza so wa Komori, haina ndrongo rafanya, si tsamba zinu ziumbwa. Nteribiwa kama zinu ngo piya izo ziumbwa. Sha ngapvo ye ankili ya wanadamu. Mimi tsikana nonese mwanama Badru, juzi Premier Ministre hazirongoa amba ukana uwade wo Komori, bahi ngapvo wanadamu waharaya, nswapvini mwananyasi yala Komori yahadja, yasiha yo Marseille, à l'aéroport ya filme, yaonesa ukana, ngapvo wa Komori, walo 15, waundri hano uwade. Toujours wanadamu waharaya, wamba ise bwana ula na ndrabo, zila ndrabo yambao. Ngono. Halafu pvanu, sisi wa Komori amba ndizo wa uparusa le suala, katsudjua sisi, inu kabila dahu si wanadamu hindri. Parce que leo, zidja, watu wazungu wenyi wao, waziya zimashuhuli zahao. Sisi wa Komori ridja, ngaritsuwamba kana kapvatsi uwade, kapvatsi uwade, ngarifanyao, ngarifanyao, ngarifanyao. Zila sa zila zidja, halafu leo ngarambo kana apvala zila, ripara naibu, zila zifanywa djau, zila zinga, hata kapvasubutu amba kana zila ziumbwa, zila ziumbwa dje, au si nde ratsaha sisi rifanye. Ngono, imagine hata o walo Komori, amanda izo mazonesa ya pvanu, unu, ndo rionese ukana, ridja pvanu ulo sharia na ridunge sharia. Komori, ila mafiti, parce que Komori, e raisi wahatru waye hatsozamba, hamba ukana ye ngubwe mashuhuli ba ngwandzo mapesa. Yapvo leo ritire ngezi lo Komori ribala udja hunu, ba pvanu, Farantsa katsina besoin ya mapesa hatru. Ye ngwandzo unono. Ye ngwandzo ye yadjihifadhwi, nde ya mwando wo unono. Ono, Komori wo ndo wandzo mapesa, parce que mwisha wazamba ukana wowo, kwana udja uzie mashuhuli ya pvasha, wandzao ze faida. Yapvo ni pvanu ngo rabidi sisi ritsikiri, wabidi rwapveshe handani, handani marahaba, ndo wananyasi wa Moroni, no wa Mitsamihuli, ba wao ndo walo na sheitwa, pvontsi ngo dju, ndo washinda waelewa, uka pvanu kweli, pvanu ze ndrongo zila wabishi, uwade nguo, nanda warenga décision, waziye mashuhuli, o midjini hao. Leo sisi hantsi hunu, uzonesa yapvo, o uwade wakati warema, bahi, sisi wa Komori, rika urattrape ze nyikunde siku ila, Marseille wiho, zika nyikunde za timu ntsanu. Haina mndru kutsandza ari apveze arattrape, ba ze mashuhuli ngadjoka udalo. Eko sisa ila idja, ridja riremesheha. Sa ila, ridja hunu toujours, si wa Komori, e mashuhuli, pvala ndizo waonesa, Marseille yaoneha, sha hina usiku mabadru, même Lyon, hunu, ze mashuhuli, nde midjini pia, nde midjini pia, nta hunu Paris rienshiyo, naam, nta hunu Paris rienshiyo, nde harimwa midji pia. Haina usiku ze mashuhuli ngazitsingoendelea, ba maudu ngaridjo subuti rambe ukana, pvala Kadhafi, harimwa no uwade hafu, sha pvala ndo pvanu yaumbiwa ende ya hafe. Ndizo mwandzao, ndizo mwandzao. Mimi nde nadjipuse ndo pvahanu pvala, na mi tsamba ntsende tsamanga mwendo. Ono. Idapvo na tafadhwali. Marahaba mendji. Ntsudjua na mira tafadhwali. Ese tsidjua mbo kana, wafanye ze mashuhuli na wakazane. Parce que leo tsungaudjua urenga mdru wa djulo na nkili yahe. Ndo mwamba ziya baba no wa. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi pvwaonesa e fikira yahe wakati upviri ngarengao mwananyasi mdru wa djina. Ngudjo rudi ripara mwaka tondwa. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baraza masi, mwananyasi Abdallah, wao yao fikira useleza jeje, harumwa imada kamba darisha vani? En fait, zitrongo zisirongoleshedze ya berde heli, kwa wandru wasamba, wandru warongoa respect be, kwa mtru rongoa tu haina mna mba, ma la polisi lo kamba dera wao na walo watso dzambia mba wasi watso jeje, sauf wasi wanadamu jeje, watso taha wa jouer tsena mba ifasiri ya itrongo ikamba dja kofa shidje la, dagoni vale teni, sauf. Imana yahe ya koparwa na teni. Mana logiquement, kula trongo ikanshidja yo kana mana yo, wo za mfano wandza mana kwa. Et puis, wami nsenyi sita fikira zangu haina men. Kweli uri wami tsika parmi ya bâtiment iyo, amba tsono zitrongo heli zendrao, na wami natso annoncer trongo amba vale watrongo ikanshidja yo, kaisi dunga zi règles kwa. Hau kamba, kaisi kamba vale ntsamba ntsase, be hau kamba respecter mahala iyo kamba derlio. Elewa? Hau kamba respecter mahala iyo kamba derlio. Mana, hifadhi mtru moja tu kamba ana libibi, na ramwendo tso shinda ikira mba atumpidze wa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Wandru wengi wenye sedza wa mba libibi, lisirongoleshedze amba madjalisi lilapva pvo Komori na wandru kwa samini kwa. Wamtsi tiseli amba wadzadze watru wanu mana tini, au wasa wasomedze tini, wasa warambia amba est-ce que heli wandrao de heli lazimu rende au jeje swafi. Wapvo mfano nzuzuri, dua kamba wadzadze, warenyetsedze rirenge mentalité nzuzuri, besi mentalité yo kamba wale risurumia fikira za shihule, yo. Angu siwona na, marahaba mwananya, marahaba mendji mwananya Abdallah, apvo wasaonesa ya fikira yaho. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Laina, laina. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, baraza masihu. Baraza masihu, salam, alhamdulillah. Ngasina, salam. Salam, ngasina, sina ndo bikozi. Ami, nganyenda nyenda Ismail Said, hunu Nice. Mwananyasi Ismail Said, randzi dahi ho Nice, ngodjo rinika ye fikira yaho, djumwa wo mavu dhwamana ikao, no mavu conscience ikao, si wa Komori ngasinuo, randzi hunu Farantsa, hata waswili ho masiwani. Harumwa wakati mdziro wa madauni, ngaronao ze sakara zidjiriyo, randzi uyo Komori hata hunu. Eba ye fikira yaho ngono, ngotona mnadji. Mimi ngamwambioni ukaya ze habari zidjiriyo, hususwan ani singa sina mwa communauté ilo complexe. Ngela wandru waziyo ujinga, manda wo wandru wakaorongoa yapvo, wakaonesa ukaya ila aibu, wandru, ani, wandru ngwadjipatso ntsi aibu. Eleze fikira ya mwananyasi Ismail. Ukaya wandru ngwadjipatso aibu, harumwa hadisa manda ile dunia pia yarenga hadhari, za hungwa de unu, uno hatwari. Wandru ngwadungo maele, wadungo enveloppe, parce que mimi ngamwambiao ka unu nzulufu. Iyo ndizo ndjo hamba, ndjo subutu nizambe, ntsuriya mndru, e udjo kandza djadjibu na djibu, sha wandru ngware. Hamba pvi, hamba pvi, hamba pvi. E hadisi inu, inu hadisi yarende ha Abu Badruddin inu ya leo, inu idjiro mfumo wapvira, e dimanche. Ngasina mwananyasi Ali Taufiki. Hakarwe shuhuli yadjiri, e dimanche, owaka 50. Hazitemwanya mwe Radio Galère. Hakauzonesa ukaya wadja wapvo wadungwa ne polisi. Sa izo tsena leo tsena zidja zidjiri. Leo, namreleze, umdjufumu ulo ne communauté comorienne ya hatru, watsosubu, watsokubali wastehi ze ndrongo zinu. Wandru ngwafao. Ha? Epvanu communauté, ze communauté pia ngizo harumwa entsi inu. Ile nde hauka nde communauté ya hatru ne tsostehi ndrongo. Tsi ndo wajinga, tsi ndo wadjufumuo. Lakini mkerabe. Owadjufumuo, ema imbécile. Parce que nde namna ndo wa, hamba pvi, hamba pvi, tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo mwananyasi, ngodjo risamihi, ngodjo risamihi, ye politiki, karti politiki ya ulapviza, haina mndru ngwene namna yaonesa ze fikira zahe. Ngaone haki. Mwananyasi, ngodjo risamihi. Ngodjo risamihi, ngodjo risamihi, mwananyasi ngasi harumwa wadjibu ya urenga wo mrongoo, haukana, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ye politiki ya Facebook FM, karti politiki ya ulapviza. Haina mndru ngena namna ya uona izo ikao ndo yaelezao. Haina mndru ngena namna ikao ndo yafikiriyo. Karitsi ya ukana leo pvo nona namna ndrwadjina, ngami ukana ndrekebishiwa, sha ntsi ukana nasibishiwa na ndrongo zindrwadjina. Haunlapviziwa. Djapvo ya ukana zidjiriyo ho masiwani, ngarizilaaniyo, djapvo kana izadjiri, ngarizilaaniyo, sha ketsu lazimu, rambe ya ukana baanda ndjelewa, hautselewa nayi, ike apvo mimi niko daraja ndrwadjina. Ngariparao, ngaristehiyo, mwananyasi waripara ngudjo risamihi pvo na urenga mrongoo wakati ila, sha be c'est politique ya Facebook FM, ngasi pvanu, ha usomana na ufundana, iyo nde yadjo lazimu, be c'est, eka rishindi risomana, rifundana, ili haina mndru yaelewe izo ikao ndo yazifanyao zendao nayi. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo bikwezi. Ndaona Bahsan. Mwananyasi Bahsani, ye fikira yaho djumwa eza rihantsi pvanu, harimwa e mada ikao nda rihantsi pvanu. O mavudhwa mana ikao si wa Komori ngasi nuwo, tsi nda zindza djiri leo, sha randzi pvala hata mpaka ndapvasa inu. Riwono, ra Komori ra hunu Farantsa, hama ridungu eze sakaranga zendeleao, haina usiku, na hunu ngapvo wade mdziro ikao utriya e dunia pia ndani. E fikira yaho ngono namnadje? E fikira inu handani ngamwambo قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ye ndrongoo ikao ndo zadjiri harimwa ulemengu. O, si wa Komori, hata dje ndo ndapvaha ritsoshinda hwelewa, ritsoshinda ratanabahi, tsi ndo walo hula, tsi ndasi rilo sur place, ronao ezidjiriyo harimwa ulemengu, au ezidjiriyo hunu Farantsa. Sha mba ndo hamba ndo ukaya, o wandru ikao ngoma zo amana. Sha ngwadjirendao na umavu zo amana. Warendao ze ndrongoo zinu. Ngarimbweshelao ni marahaba ni ma journaliste. Namna ikao ngarandzao, ha wandru wadjofanya ndrongoo hama nda zinu, ha upesi mridjuzeo. Rido wadjuwa rewatawa ba wandru hama nda wanu ikao kwatsura ze nafsi za moza hao. Au kwana ura ho rangamiza si rabakisha. Na nono wandru randzi na mfanye mzia hata mwadjuwe. Wenyi ufanya ze ndrongoo zinu. Na ne wandru ikao ndo wendao, wado dénoncewa, wevumbulwa, harimwa ze média, wandru wado wadjuwa ba kuli hali, wanadamu walemewa, karitsi wakati wa ukaya rifundwa, na pvo ngarambao ngasi madhwamana, karitsi wakati wa ukaya rido ambiwa, izo ikao ndo rionao, apvo ntsudjuwa, iyo kaitsi harimwa cadre, iyo kaitsi, zadjiri leo, iyo kaitsi, wandru wagamba ukaya pvanu nyi ma journaliste ngamwelewao nayi, hau pvanu djau pvanu ngambiro mwe publier ndrongoo za ndrabo. Eza kweli ndazi, uko riono. Iyo kaitsi harimwa cadre yahatru, uka rido vumbua wandru, harimwa ze média, hau rido badjini wandru, iyo nge bakishao, ngwadjela ngasi harimwa ntsi ya sharia, uono baada ngasi harimwa ntsi ya sharia, e sharia shirumilwa, o wenyi hifadhwi ya ntsi inu, wandjia hapvo waona ukana, riritadi izo ikao ndo rambwa ritsifanye. Sha, ilo muhimu, ngasi hunu Farantsa, ngarivumbua zilo Farantsa. Ngapvo wananyasi walo Komori. Hama ngapvo mavudhwamana tsena, wahe daula yahatru yo masiwani, hauka, kwatsushinda renga karari ya haraka, mesures za haraka, ili wahifadhwi ye maraiya. Ngaronao ezidjiriyo harimwa emidji yahatru haina usiku, ze madjaliko, ye mitsanganyiho, ye riwono leo gendarmerie, wabali ya gari na parleur, wamba ukana haina utsudjo kaze ma cache-nez, ngudjo remwa lamanda, haina utsudjo fanya djau. Sha hama kwatsurenga ze mesures de préventif, waziya ze mashuhuli ili upvunguza. Upande wo ngono namnadje tsena, harimwa fikira hama ndiyo. Upande wahe zilo ho masiwani, izo ndo ritsodzira ntesa, izo tsi ndrongoo pvoko ngaridjo shinda rizambe leo hata rirohe pvanu, ukaya. Eka wandru wangaliye ye daula, ila ngendao à l'envers. Eka wandru mwendo hu, wengwa heyao, pvao fanya ndzia wandru wasi. Halafu, eka ndrongoo zo mada ni hoyo, ngodjo samihi, ba ntsina uparo shindo zindjia, uka tsi wandru ikao ngwendao iho, wandru wendao, marahaba mendji. Uka kulio uka wandru ngwasi hao, pvao wamba na ruhe. Marahaba mendji, mwananyasi, pvwa djamu, harimwa fikira. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwanama Badurdin. Naam, ngasi ndasi na ndo bikwezi. Ndaona Said Madi hunu Orléans. Mwananyasi Said Madi, ngodjo rinike fikira yaho, endelea. Mi fikira yangu mo Badurdin, parce que basi tsi participer umadoni, ya pvanu participer encore tsena. Parce que mamwisho zeoni zaho wanama watowa fikira, pvanu mpango unu ni mabango kuwamba pvanu tsi mabango ya kushindana, rimane, endelea, endelea. Ngoparo, wandru hina mndru yakitamke fikira yahe ili nelewao. Endelea, nde namna iyo kwezi, nde namna iyo. Voilà, ba ini, ni fikira yangu, bese, c'est très simple. Kaka hama ndami, mimi ngami Orléans, ngamzambo yapvo, dunia pia ngwadjuwao, ka ngami Orléans, mi Said Madi, Orléans, eka tsidjuwa Mkomori hunu, au Maore, au Mndzuwani, au Mwali, parce que pia ngwao hunu, wafanya au mi ngamdjenda na fiti. Nazali. Parce que apvo ngwandzo wanitia hama problème. Eka ngwafanyao. Na mndru ule watwani hama ndami, hama mimi djipia ya Farantsa. Mwananyasi Said Madi. Wandzo djihifadhi, wandzo djihifadhi, yodjuwa mahala wafanyao na pveo commissariat. Mwananyasi Said Madi. Wanika adresse wandzo waramela manda. Mwananyasi Said Madi. Eka ngwafanyao hauka washiliya shila idadi, wambwa hauka pvanu, wanu kwadjamba watsifanye, sha wandru wanikwa nombre de personnes. Ani, wandru sita. Wandru watsodo mdjumwa wandru sita. Yapvo leo, eka mndru hapara wandru hahe, hapara wandru sita wahe, wadjao tebuhuri yahe mwanahe, hau wadjao sakaria, ani, yapvo kwadjaroha harumwa ila cadre. Baishe hondo upare polisi, yapvo ngo harumwa idzila norme. Sheka washiliya mdjuma yapvo. Ngodjofanya izo ikao ndo azimia. Non, non, eka warwariye sharia sharengwa ne daula Farantsa. Washiya e nombre de personnes wanikiwa. FARDC ngaridjo para. Mimi ngamdjo para. Mimi munu Orléans ngamdjo para. Parce que pvanu, nde mtsidjo lulejeze. Wazungu wamba, protégez-vous et protégez les autres. Eka kwatsandza wadji protéger, apvo kwano shinda wari protéger si wasa. Ba esi si unu, narike radhi ni mkomori uparo yapvo, rike wandru ma action, ridofanya zitrendwa, ritsuga wambe amwambo bayi. Nareweshe harumwa midji yontsi. Marahaba mendji mwananyasi Said Madi randzi daho Orléans, uliho wahi upara mara handani, ngarenga mwananyasi tso ikao ra, kadjaka wahi ya para mbapvi. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu, sina ndo bikozi. Ngawe na Ben Masud. Mwananyasi Ben Masud, ngasi harumwa mavu dhwamana, si wa Komori, hulawana na wandru wadji, hamara haka ritsurenga light. Djumwa iza djiri harumwa ulemengu, ridungu zisakara ngarendao, na haina usiku ngaritsungo ulatsa wananyasi. Upande wa fikira yahangu no namnadje? Ye fikira yahangu ulawana na zinu zidjiriyo. Naam. Hakika kweli, eka mna na zake nsi angaliye, si wa Komori si udjenda nano kasi maguguru, no sisi maguguru. Hata mndru katsudjuwa ngapvo ka udjiqualifier namnadje. Ngamdje samila ntsuda wandru sho pvande ne namna ze ndrongoo ikao ndo ziliyo. Ngamdjo virilia mbapvi, kahunipva nafasi dakika ndzima au dakika mbili. Dakika chache, endelea, endelea. Parce que pvanu wandru warongoa wontsi pia, sha ngwarongoa ubinadamu no wade ikao ndo uliyo. Sha mimi handani ngamdjo laumu wala mafundi hama ndasi, walalikiwa uharumwa ze ndrongoo zinu, watsuzamba. Na ngwadjuwao ukaya, owade unu, ngotowao roho. Yapvo nawambiye wafanyao ze mashuhuli zinu ukaya, owade unu, haina mndru udjo djuha pvahe nde harumwa ze ndrongoo zinu hazingarwa no wade, yapvo hadjerwa le daraki, ne mafundi watru wabaze hanywa. Yapvo wadjinga pvao hama ndasi, engwadjo kaufanya. Mimi ende wandru ka ngamwalaumu handani nde mafundi watru waparwao harumwa ze mashuhuli zinu wendao. Rambila ukana mafundi warambia ukana wala talumu walumuni anfusakum. Mndru natsilaumu mndru, mndru natsudjilaumu nafsi moyahe. Ewe walalikiwa harumwa mashuhuli. Wende wahundra, tengwe, na hunu ngasi harumwa wakati mdziro. Wadjipva wahenda. Ngudjo kalaumu fundi na pvo hulalikiwa hende. Yewe, ulo na mdjomba waho masiwani, hau ulo ne mwana waho. Wandzo mloze, he mwana mwanamshe, waparo wandru. Ngudjo kalaumu fundi, kaka djazamba. Epvanu ngasi wandru hindri. Karitsi wakati ukana, haina mndru ngebidi yadjilaumu nafsi moyahe. Watsina utomboleza mndru shaya. Hauka shinde sharangamizao. Zinge ndo nayi, raisi nge mwi, na pvalo nde so nayi tsi raisi, yo nde so nayi nde directeur uhibwe ze mali, yo nde so nayi nde polisi wo wandru, yo nde so nayi nde hakimu ufanyo zinayi, yo nde so nayi nde mbahazazi, yaheza ze bei, watsina contrôle, ani, yo, ezi ndrongoo za ndo nayi, wenda risao nayi, nde asiri zifanyao. Za bari leo randzo ritomboleza wandru shaya, ritso udjire madefu mosi isi. Wakati mshashi. Yendelea, allô? Yendelea, yendelea. Ayi, mimi, hama ndele mna ze ndrongoo zifanyiwao. Ngamupve fikira ya mwana mayapvo, yakaurongoa yapvo yaoneso ukaya, yeye nge tayari, heni wakati yadjo uona, mkomori ulo mbapvi hanu, tsoka wontsi pia harumwa le bavu ikao ndo yaliyo. Hafanya ndrongoo hama ndazinu hafanya mashuhuli, haushiliya. Wala wandru site kaondo wambwa wakaye yapvo, ba yeye nge tayari ya pare polisi. Marahaba mendji. Mimi ngami ndawo. Marahaba mendji, mwananyasi, pvo wadjamu waleza ye fikira yaho. Ngarenga mwananyasi mradji na mwananyasi uripara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Habari za masihu, sina ndo bikozi. Ali Yusuf. Mwananyasi Ali Yusuf, ngudjo rinike fikira yaho, djumwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Mse mimi fikira yangu uhusu hunu rilio. Nadjo hamba. Kwanza nitowe nyasuya. Haswa ndasi wandru kaoridja hunu. Raha karitsina mba uhuria wahe ardhwi rilio yinu. Ardhwi ya Ulaya yinu. Kwanza namba kana mndru atsidjuwe hadungu djapawa. Haono tabu na shida. Omahala mndru yakaya. Ro waka Libye, ro waka Egypte, ro waka Maroc. Mndru hakiri hadalwa hende harengwa, haredjeziwa hasibabu ntsohole. Mtru ndaza mayele kao ngudjo pishwa zo yapvo yahundra mba mndru ya mberge yakantsi yenaye. Hadjuwa hende hadungwa ntswa pvili, hende harihwa shonga djwamlwa kaula ya ndedje. Eka mndru katsuhifadhwi roho yahe. Yo indru djina. Sha mndru natsosheleya ze mali zaho wandru za mndru. Wazila atsa eka ura kwadja zilipva, ngwalindo ye wayo yadje yazilipve. Mana yo nde hatwari djihundrao. Sha pvanu kabla ya izo, kabla upande wa hunu na kwandza neleze. Kabla ya izo mwananyasi, pvanu ngapvo la nda tukuze mwananyaho, pvanu tsi mpaka nde maele hau nde bahasha, ngapvo la nda tukuze mwananyaho. Sha wenda tukuze mwananya, wamo wenda tukuze mndru, wendo warenga uwade. Na pvandru amba ukana ka wanandza mndru hana udjandza. Ani yapvo, on dirait ma, on est des égoïstes de nous-mêmes. Leo na mtsaba mdjeni hutukuze, tsende tsidjitria harumwa ajali, tsirengo uwade ula, tsende tsishupvize fami. Yapvo tsi utukuza, hapvo tsidja tsidjangamiza. Ya wale wona ndzina kwandza nuhambo kana, hama ndizo wahamba, ariho keru djandza hano wandza mndru. Ari tsina wangazidja korongo ambo kana, keru fiwa na hufa. Keru fiwa hana hufa. Naam. Donc leo ntsina wona kara mndru kwenda ndena tukuze mndru. Ene narenge uwade uwo, nde pvanu apvayo kana mndru kwenda ndena shumpize wandru iho lalao. Sha wami nde utrende mdjangamize. Arangu hata wala wadjoko, djo kiri leo na mka mndru na shumpize wandru walo hula. Sha wala woneke kwa ondrea, eke kwa renge, mimi nile hasara. Kwa kera zi wandru wa rirentsi o ukaidi mwindji. Halafu ngam contre wandru kao, leo mndru ngwambo kana badi mkomori mndru mkaidi, mndru name badi si wa Komori si wakaidi. Mana kahamba badi mkomori o mkaidi, badi pvanu urongoa kalima la shikomori. Donc apvo wende kina, na rilamuhe ridjihuntsani sontsi pia rambe si wa Komori, si wandru wakaidi. Wende mbano ngona. Marahaba mendji mwananyasi wa djamua harumwa ye fikira yahaho. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, hama namna kawari mwambiani. Leo inu rikusudi baanda leo mfumbili randisa ompango wahatru na Kabula, ha fasiri ya ushinda rikenda sina wananyasi wendji randzi walio hunu Ulaya, nano walio ndani, ili rishinde ribasauwe hoka, ngaronao kana harumwa e makati ya mwiso yanu, yisa yangala ho masiwani, hama wandru wadiwaza zipvirao harumwa yele siwa la Mwali, sakara zindji ngazidjihundrao oharimwa ye midji yahatru ye makati yanu. Waka warenga ze djoho ne ze dragila waka wazitamba pvahanu, hama waka ulinda ye ndumari ivuzilwa ili pvao wadjo udjitiya ho masiwani. Wadiwaza ye maudu ya mkomori. Wadiwaza uwade mdziro ikao ngotsakatsao harimwa ye ntsi yahatru, utso urantsi. Utso urantsi utsindza shero ye makati ya mwiso yanu. Na hunu hama ngaronao yokana, ngaronao hama. Ngaronao hama. Ngaronao hama ye makati ya mwiso yanu, ezidjiriyo harimwa ye ntsi yahatru djumwa eze mashuhuli mbali na mbali, ngazisijiniyo ndrondrondro, ngaziendjezao uwade wahatru harimwa ye ntsi inu. Ngarilaumuo sirikali. Hunu rikantsi ngasi djumwa ulaumu sirikali, sha hama kartsulaumu, kartsudjilaumu ze nafsi zahatru. Hauka sisi kabla ya ukana sirikali, e sirikali wao ngo yapvo, ili wandese ye daula, eze ndao ndro neze ndao nayi, sha ngapvo zila responsabilité zahatru. Zambwa ndro, ya ukana warumishi wa sirikali, wao ngo zaidi ya zihwi zine. Na Wakomori ngwao zaidi ya wandru wa uwaza ndrondrondro. Harimwa ye midji yahatru makati ya mwiso yanu, ngaronao ndrondrondro, ya ukana harimwa ye midji mbali na mbali, wandru wendji ndrondrondro, ngwafanyao eze shuhuli zinu, nao hama wadiwaza ya ukana pvanu ngapvo uwade mdziro. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaika salam. Fanyaje? Naam, ngasi na lobi kwezi. Claude Paris. Mwananyasi Claude Paris, ngudjo rike fikira yaho, djumwa mede kando ya rantsi pvanu kwezi. Mimi ye fikira yahangu niwonao harumwa sisi wa Komori. Idjo handza si mashababi rihe yawo rihundre solution rishandji le dzina la Komori. Ritsahe dzina djindru djina rikaze Komori ba hwenda mbese ngaridjo shandji rikena mentalité ya kimaendeleo. Haukaya pvanu ro walo hunu, ro walo hula ngasi sawa. Karitsudjuwa rambo walo hunu, ndo walo wapeu, karitsudjuwa rambo walo hula, ndo wapeu. Haukaya pvanu, heni wakati randzo rambe sirikali ngendo nayi, hau ngarandzo lekeze sirikali, yapvo nge bidi wasi, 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 ridjilekeze ze niyo zahatru randzi. Eka karidja ridjilekeza ze niyo zahatru, yapvo hata ila sirikali, yapvo hata lewe yenu eka honde hunome wa pvahanu urume wandru kuno shinda, haukaya ze niyo zahatru ngizo mbi. Wasalimu, yo nde fikira yahangu nakandza nitekeleze. Ye fikira yaho hunu, si wandru ikao ngarisaidiao ze mashuhuli zinu. Si wandru ikao ngarifanyao eza lazimu, leo inu randzo rilaumu, hama ngarilaumuo wandru. Upande waho wewe, ketsu lazimu ritrende ridjilaumu sisi kabla ya ulaumu wandru. Mimi, upande wahe mashuhuli, mimi tsina udjuwa nilaumu mndru, amtsodjo djilaumu mimi, amtsodjo amba zahangu mimi personnellement, mimi Mngazidja, mimi Mkomori. Uli yaka mi Mkomori, sha mi Mngazidja. Ikaya leo inu mdzadze hangu, hau mwanamshe hangu, hau mimi wami personnellement, leo tsidja samba ngamandzo nilole. Ntsu amini ukaya tsidjo kiri ukaya nende nashilize wandru djumwa 6 hau djumwa wandru 10 harumwa uwade unu. Marahaba mendji, mwananyasi waripara waonesa ye fikira yaho. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Samahani mwanama Badrudini, we mwananyo Kadhafi ni message ndzima ndzima mwanama Badrudini. Endelea mwananyasi Kadhafi. Ewa, e message nakandza nipveha mwanama Badrudini, natso nitekeleza. Tsikandza nambiye wanama walo Farantsa, waesheleye, eni yatsuwahi yarenga billet, yasambe ngondo yarenge billet, yase Komori, ba ngasina twamaya, heni uelewa kana zendziya ngazidjo ubalwa, maudu asidjenda zinga manyi haiho, wadjo rindi wafanya yala maandamano ya kahula. Yapvo tsikandza nipvehena message ukana ye bidiyo, haina watsuwahi yarenge billet, hau eni yawahi kamdja yende yaziye, ba zendziya ngazidjo ubalwa ne Mfarantsa, yende na message nakandza nipveha mwanama Badrudini. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi. Apvo nge ngamonao Wakomori ikao, harumwa ye midji yahatru, hama ze sakara zisa zilingale, hama Wakomori kwatsurenga laiti djumwa wakati mdziro hama nda unu. Ngamonao yokana, hama Wakomori kwatsurenga laiti, harumwa wakati mdziro hama nda unu, madjaliko na sakara na mtsanganyiho, izo nde zarenga ye makati ya mwislamu. Ho masiwani. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, ndo mwambiani ya ukana hama nde namna ikao mzidungu, ngamonao ezidjiriyo ye makati yanu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, ngasi ndasi na ndo bikwezi. Ani ye Majidi, kani ila unu pare. Mwananyasi Majidi, ngodjo nike fikira yaho, djumwa nde ikao nda rantsi pvanu. Fikira yahangu mimi, harumwa ze ndrongoo ikao zidjiri hunu Marseille usiku wa leo, na ila Mateo sha nda wanu ma responsabilité, walo ramba ma notabilité, na makundi ramba wode maulama. Wao wakabili washinde wazirongowe, mauludi wanoye, aura bendeni, na beka katsuhudja. Sha mwisho wanu werongowa yawo, etu waze raisonnement zahawo, namna ikao ngazidjao, amuna ma sababa. Awu yambo kaya tishile mafundi. Nono, e mafundi wange ndo weshiliye. Parce que kaya ile weshiliya. Neka warongowa, rizo hadaho, kali wadungao. Halafu upande wa hatru si hunu rilo, si rilo hunu Farantsa, ze ndrongoo zo kazitsi nyangu, parce que wasi, mwanadamu tsudjuwe namna wade ule namna uliyo. Rika hunu pia, le mois de mars, riyono ze habari, namna zakaya, ila avril, namna zakaya. Wadjabira même pas 5 mois, ze ndrongoo zinu zidjiri, hawa wanadamu wontsi pia, wapveze wadjiwaza, ngamda matende sirikali ya Komori, parce que wapveze wabuwa wakati yabidi yabaye, hapveze habuwa, wandru pia wende wakomasa ze mashuhuli ula, hunu c'est la même chose, wandru wandisa, ne yarongowa yawo, apvasa, haonesa uka, idjo kiliza ntwe zinu zo zibawa. Apva ngasina couvre-feu ya 18 heures. Sha si unomba, ka idjo kili, après na 18 heures, ilu ka kabadja, changer ndrongoo yo, waridiwa redje confinement total. Yaho, narifikirilo, parce que ndrongoo ziliyo, ngaridjihada yaho, no ngarono wa mazo, ndrongoo, ça va, no si ça va. Marahaba mendji mwananyasi waripara wanesa ye fikira yaho, rimwambia na ukana, ngamonao ze sakara ikao ngizo ho midjini, hama Wakomori kwatsurenga laiti harumwa le suala linu, o mtsanganyiho waho Wakomori harumwa wakati wa mdziro wa hama nda unu, nana ze sakara ikao ngizo harumwa ye midji yahatru ye makati yanu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi ndasi na ndo bikwezi. Asi, ndasi na Kadhafi, Marseille. Mwananyasi Kadhafi randzi ndahe Marseille, ngodjo rinike fikira yaho. Donc, hautsahani nike mfupvi. Endelea. Ricompare entre yasi rilio hunu Farantsa no wandru walio Komori, ngamfikiri ukaya wade unu kapvatsi mndru tsudjuwa ukaya ngatsi nguo mdziro. Kapvatsi ukaya, si wa Komori, si wangu walalamishi hakuu. Nde problème ikao, karidja paro kubali ya ukaya, pvanu ze ndrongoo zinu ngapvo madhara tso mpaka udjila mndru na conséquence. Sha imma, ngamdjo rongowa mbapvi nambe kwa upande wa hatru si wandru warulio Farantsa, yaho wadzadze. Tsidjo andza nidone conseil, yaho wadzadze ikao, ngono wana wandzo waloze, ikao mndru mdrume. watafadhwali, wahendzi kungumanyo kamna wo mndru mwana. Yandzo lole mwana hahe. Yatsukaya yarenge na ibu, nena zahidi, yatila lolahe, ye nikahi, ika uhalalifu, ihise yapvo hasibabu hindri, ika wadotsaha, wandokaya, wafanyo ndola, ikane neza, ikane ndrongo ya mtsanganyiho, amfikiri ka zinde zidjiriyo, zitsanganyao, walio problème, parce que ngamfikiri ka ikanga pvo meza. Sha pvo quel que soit, ngapvwadjoka wandru wa milana ntsi. Sha ika waziya, kapvatsi ndrongo za meza, kapvatsi wababa, wadjo parahaniha, wadje yapvo, wadje wambe ngapvo ishindu wantsi, haukaya ngamfikiri inde problème iliyo, wadzadze, na watafadhwali, heni udjo hundra mwana, yandzo alole mwana hahe, yadjokaya, ngurengwe na ibu, ne mazahidi, yatiye nikahi, yapvo ngedjo usahilisha. Sha ika ngwandzao, wafanye, hama de namna narongowa yinu, ya ukaya, wake meza, wake wandru wadjapvo, quel que soit, yapvo ye problème, wazee wao, wo paro, ngwadjudjwa, wandze, wadje, wastehi, reka wararu, reka 10, sha quel que soit, ngwadjwandza wandjiye, watsanganyihe, na weka ndo tsanganyiha, yapvo sarhuno kaula wade toujours ngodjo utsengelea. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, wapara wadjamuwa harimwa ye fikira yahaho ngamonao, hama namna kawa rimwambia na kana ye makati ya mwiso yanu, ye makati ya mwiso yanu, harimwa ye midji yahatru ya Ngala na tsena ya Ngala, eze shuhuli ikao mbali na mbali, ikao zisa, zindjiyao harimwa ye midji yahatru ngamonao, ye ukana randzi za wandru waume, hata hudja za ho wandru washe, zisa za Ngala haukana, e makati ya mwiso yanu, hama swa Komori, risa, karitsurenga laiti dju masuala hama nda linu. Apvo nge, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, pvanu ndapvo ikao raka hudja rimwambieni ya ukana, umpango wahatru wa leo inu ngarunikao wanu wani ya ukana, haina mndru, ngelazimu haina mndru bese yalaumu nafsi moyahe, sha mndru yatsambe ngulaumu, mndru yatsambe ngulaumu sirikali, hau ngulaumu wandru, haukana sontsi pia ngasi madhwamana dju masuala hama nda linu. Yapvo hata mpaka nda yapvo mwananyasi Kadhafi ngari ushukuriyao. Hata mpaka nda yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngaridjo para hama de kawaida ye chroniqueur wahatru randzi nda iho Poitiers, Tonton yarenge omrongoo ili yadjamuwe harimwa fikira hama nda inu, hafasiri ya ukana rikaze kifu wo mpango, hapvo ya ukana ula wakati ikao ndo rasaranikiwa uhisa utrinanga. Ngariparao ye chroniqueur wahatru randzi nda iho Poitiers. Allô ? Naam, Tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Ngasi, naam. Habari za masihu? Za ndjema, alhamdulillah. Za ndjema. Harumwa madari hantsi pvanu leo, Tonton, huono namnadje djumwa ze fikira ikao ndo zaelehwa pvanu, djumwa lo mavudho mana, si wa Komori, ra hunu Farantsa, rondani, ritoshindo renga laiti, huono ze sakara zindji, zilio harumwa ye midji yahatru. Hunu Farantsa usiku wa leo inu, Marseille, ngapvo mashuhuli yakaendelea harumwa mdji wa Marseille, ye polisi ya twaifa idjitria, owenye shuhuli wahundra na lalamanda ya raluzi 400, haina mndru yaka yapvo, waremwa na lalamanda tsena ya 135 euros. Hama karitsurenga laiti djumwa ezidjiriyo. Tonton, efikira yaho nguno namnadje? Endelea kwezi, Tonton. Mi tsidjo mbe ya wanu wanashe hatru wa wananyasi karidja ziyo ka mndru hapara mdrume atsiloze mwana hau ka iyo de, iyo tsi ndrongo mbi, iyo ndrongo ka Mnyezi Mngu ha, yo djiwaniyo, sha oliho wade ununguo, izo warongoao, ilazimu mndru atsodji hafadhwi randza uka mwatsi, apvo ushindi hupvunguza mbapvi zila harama oliho ya nyungu ntsanu au nne, wokazo mna nyungu mdzima wa kilo wangala ndo wararu au wandru sita, ustehi zila ndrongo ikao nde, hauka siba ramba ngari kontsi harumwa ntsi ya sharia. Ritsobidi fanya zila wala wafanya uhula, rirongoa uka ngwafanyo nayi. Apvo lazimu sidje djari lo hunu. Na ritsodji korija uka mwatsi mbili wono, ye mipango ikao pvanu yapvo, ngarirongoa uka wala ngwafanyo nayi. Na tsa zinu ndrongo, rambo karidji hafadhwi, karitsushinda araziste. Apvo tsidjo mbe ya wala wanashe hatru. Haini djo pare mwana, ngutoa ubani. Nazunguhe, de izo wendji warongoa hapvo. Mndru nazunguhe kahadhwi ne mazahidi, hauta wamba no wade apvo mwatsi, ndiyo iwa facilité au niveau ya harama indji, ha? Sha pvo eze harama zipvunguziha, ila malene, wandru wakaundjia, hola, ye mdrume udjo wandru washe, apvo zipvunguze hambapvi. Iyo ndrongoo ikao Mnyezi Mungu arisaidia mbapvi. Wandru wata mbapvi ze hatwari ne, hauka ntsi ndrongoo nyango wade unu. Wade rono ka mndru kotsu baki pvala pvapvo sha ngu harumwa uzungulia. Tonton. Apvo iyo lazima ridje hafadhwi. Mndru ngona mange thibitishihao, tonton, yaukana windji wa ezo ndola zilo hunu Ulaya, hama kazitsi ndola za kimungu. Sha hama ngizo ndola za djuzo. Haukana baadhwi yahawo, ngwambao yaukana, waziya ze ndola zahawo, baza bari, ntsurenge mwana nde namlise paha. Na ndjo katsipviri iyo, yaukana usiku wandru wavunao, leo isha hangu nde shindjo nteshonga. Eka, karitsufanya zinu, yapvo ngamziyo ndola, hata hena usiku wandru wadjo buliwa. No ili, watsumbize mwana, watriye harumwa ye halali, Mnyezi Mungu yabarikisha. Sha ngapvo baadhwi ya wandru, madhwamana, waziya ze ndola za wana hawo, bahari, wamba watsende mdji mwa wandru sita. Ngo amini ukana apvo ngapvo ndola yapvo, hau ngapvo djuzo. Pvala mdru kana baraka pvanu, olio kanga yandja wo mgudju huu, sha, pvala utsidwazo ka pvala hula ndwaro hadja zunguhe na pvala, owindji wa humzunguho wo, ndo wana enveloppe wa wala wo pvanu pvalo mkana baraka. Haina ulo namna mwanangu balilo, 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 pvala hata yashinde yapare mbano, pvala hata yashinde yapare mna enveloppe pvala ende yagauze mbapvo masiwani, ngonelewa, enge yapvo yo ndo mvo mwindji wendo pvanu pvala, sha izo siri wombeya ukaridja waziya watsifanye ze ndrongoo izo, sha na watsostehi zila ndrongoo ikao ndo wenyi yentsi pvanu, warambiya rizistehi, hautawa zila problème, pvanu ngudjodjuwa, mndru ngudjodjuwa, hishilana ne mndru ola, yamba ngwandzo mwana. Ila enveloppe izunguhao, wenda wadjuse mbano ngo, o masiwani, ngodjodjuwa wabisi ne mndru ole ka kweli ngwandzo mwana, ngudjozifanya. Sha, ye problème nda pvake ka mndru hadja hapveni yeyo tsena, ze ndola izo zindji katsingo tandwa, umasera ukatsi yo wendji ngwa mwandziani Mnyezi Mungu, ngudjo rihafadhwi. Apvo nde matabu sha, izo radjo wapva ndo ukaya, eka mndru hapara mndru qualité iyo, wahadisi, waelewana, ena nafanya henizo fanya rongoze, ola mwana hahe tsena, yakelisize mndru ola yatowa ze mali zila piya, hauka zila tsena ola pvahe ola ngena ndrongoo ya shizungu hawo, nde mana ye famiyi yahe kamili, watsanga ze mali zila piya, no wamrebedjize, hainga apvo ilazimu si madhwamana ho wana. Heni djoka ngufanyilwe mwana ndrongoo hama ndizo, narudi yasikini ya ola yakubali, yadjarenge umuhima ula, yadwe hadisize mwana tembe ola, yashinde yatsopamba utungu, waheze mali za wandru, hauka zila si mali za, hauka ni baraka. Tonton, sha ngapvo wambao yaukana, ntsoda nalise mwana paha, mndru ngumbizwa na mndrumshe ne mwana, sha ngapvo ukana raha kutsumwangariya, kutsina droit ya umwangariya, kodjwamba umrenge mndrumshe wande zaho, ba raha karidja towa ukumbi. Apvasa inu unu udja, owade unu udja, karitsudjuwa ndini owade unu udja kwenda zaho. Nge wandru wa manda wo tonton ngwanikwa madaraja hindri, ntsumbize mwana. Sha ola yarudi tsena yaumbiziwa, no wandru waili wararu, katsunikwe mndrumshe, bahari raha kadja mwangari, ani, raha kadja, kana udjo mwangariya, ba raha kadja fanya eza lazimu. Tonton ngwelezo namnadje, suala madido. Ze ndrongoo zo mndru ukana baraka zo ngazundru wandru wendji Mnyezi Mungu ngudjo rihafadhwi sha. Ze ndrongoo zo, mi tsidjo ambiwa wandru ka heni djo djailiwa hapare mnariyali uwo. Na stahamili, stahamili, hata eka ze ndrongoo zihise kawelewana. Yadjoka ngwendo yatowa ukumbi sha pvo ngundjio. Sha surtout ndo wana tu wanu walikwa ni lelo, izo katsi nyango ka, pvanu wendji wandjawe masera pvala mndru ngutso, udja pvanu tsirenge yoka pvale mwana nge mwema, nge mwema. Na pvala mtsudjo ulalo na iwendze pvala kwatsu, katsunu bele yayo dja hunu. Tsidja tsipara mndru ka hazinga manyiha. Ha? Tsidja tsimreme ila prix ka wonga mdjo shinda nilipve, emali nalo nayo. Ola mahenda kubale na fami wa kopo kopo hula. Wanidjila pvala neze mali zila. Wadja wanipva ze mali zila, tsirenge tsere tsilipvi, yala mali nena kanayo. Na pvala, mwanangu tsena kana ka ukana tsize mndru ola, apvo ndo pvanu, iyo hatwari ilo ndziro tsena. Naam. Apvo nge lazimu hena djoka enda mwando hashindi ye famiyi yahe wahimi, watowa ndrongoo hama ndizo, sha o suku la yatowa na tsondjia, yatsomba wahi ya wano bari he matsorazi. Enge kanguro wandze mnyarenge, yarenge. Sha ila ukaya mndru ngudjo afanya tawarire, mezi 6 au miraru nge ngare, ye mndru ola. Apvo izo za ndziro bo mkana baraka. Izo ndziro. Ezidjiro tsena ho masiwani tonton, ngono hama ngapvo mavudhwamana, randzi ye sirikali, hudja ye maranya. Sha hunu bese, eza leo hama zinu ketsu lazimu tonton eni hali, wamba ukana ngiyo na shonga, eni hali wamba ukana ketsi haki, sha ebe za leo zinu za utomboleza sirikali shaya, hau za utomboleza ze maranya wa Komori. Djumwe ze sekara zidjiri ho masiwani, wala na uwa omdo ukaba no baha, kazi wa eka halalikiwa, shughuli kedje mbwa tsende, sha ye hende nda hundru kaya, wandru walo pvala wendjeza she hesabu, na tso, ngudjodjo yambe mndru Yende zahe, apvo hata wadja likadja pvurana na ula jirani wahe, sha ru hamada wala walo problème. Apva kartsuti ya sirikali pvo haraka wapvaha, wangwa twawe namna wendao. Ehe, sha dunia hamada ila indrongo waziri tsawo, wala ndo watsu ngwenda wadjangamize, zila kazidja husu sirikali. Zila kazidja husu sirikali hata, hauka we mwanadamu wenda apare dunia ila pia, kapvatsi owendji kwadjikaza ta maski, na wandru tsala wahima wapepe ya wandru, na wala wazingara na hula, iyo hatwari. Apvo iyo, ungwatsi ngodjizindisha wade, Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhwi. Zila kazitsina za sirikali, hauka sirikali ngarongowa, sha mndru natsono ka ila ajali. Mndru natsota waye, mwinyi waye. Ye madhwamana wala harumwa emidji hatru ntonto. Ye madhwamana wala harumwa emidji hatru. Ye message wadjwandza ulancer harumwa madhwamana wala harumwa emidji hatru, wakati wono baadhwi ya midji. Baadhwi ya midji, eka namba baadhwi ya midji. Yo nde capitale ya Komori, Undroni, Mitsamihuli mdjini, riwono leo tsena, ye Itsandra ya dju, ikange wakili wao, ne Ntsudjini, baadhwi ya midji waziya ze sakara. Randzi emitsanganyiho yontsi pia. Leo rono tsena gendarmerie ya twaifa, wabaliya ma micro, wako undjo mo ndziani, kwatswamba ngwaziya mitsanganyiho, sha amba wandru nakaze ze maski, o malukani namfanye djau, daye inu sio fanya ngarenga zulama. Ani, hame sirikali ngwandzo mapesa, badala ya ukana, warenge décision. Waziye ze mashuhuli, waziye ze sakara, waziye mtsanganyiho mwindji mo zindoni, sha ngwamba yakana, haina utsudjo kaza maski, na haina udjo fanya ngaridjo mre malamanda. Na hunu baadhwi ya midji ngedjo mauziya. Eba pvanu, ezilo pvanu hindri. E sirikali hama ngwandzo mapesa sha, wakomori wangamiye. Baadhwi ya midji ngwaziya ze mashuhuli ya uhifadhwi, na baadhwi ya midji waendelea ne ze sakara. Tonto message yaho wadjo kaniyo, haule buhu wadjwandza ueleza pvo hindri. Mimi zo nadjwambia mara ya mndru nadjihafadhwi hauka hono, mwanadamu ye hifa yeka tsuredjeyi, ngonelewa. Enge apvo haina mndru tsayo mngu adjelanga pvo midji ikao washindi waelewa. Watsi ngodjihafadhwi kwatsu ngodja sirikali. Besho sirikali wamba na mwende mwafanye zo mwandzao. Ha? Sha wo ngona mbeni wandzo wahuze. Ilazimu rielewe izo. Sha wandru wasa hao wendji apvaha ngwaelewa uka, inu sirikali akantsi haudhulumu wandru, inu ketsu tsaha wandru, sha ngera ngandzo wandru wadjangamize. Enge apvo harumwa ndrongo hama nde zinu, unu wade, ika kapvatsi mndru yadjuwa uka, ewe ndopvi ulo nu, au tsi ndopvi. Besho mndru afanye test lelo, hamba nge mwema, sha idjo kiri uka makati uswa leo pvala, au ngawe na mndru, urudi ze ndrongo zindjia. Apvo nge tsingo bidi, haina mdji watsodjirenga ze dhwamana zahao, hau ho dahoni, haina mndru natsodjirenga ze dhwamana zahao dahoni hata we, ye ajali hauka iyo problème ilo ndziro, urono hunu, hamba nga wando mwando wa, mbapara mnadala wa Doliprane, no haina mna ndo wadjihafadhwiyo, wotomwa hatu ulo kaze ndrongo pia, mpaka mndru ahule. Wana besho za wane mapesa kutsupara ya ole mna Doliprane. Ngapvo iyo kaula zimu hatu hula, rike hatu waritawe, wandotsi, kwindjishile ndrongo za sirikali mkana baraka. Marahaba mendji tonto pvo wapara waonesa ye fikira yaho. Yapvo ngarushukuriyawo hapvanu ndo rikaza wakifu wo mpango wahatru wa ngaza tuku. Ye telefoni ngedjo na hii. Marahaba mendji tonto pvo wapara watimizi wo mpango, ngarushukuriyawo tonto pvo waeleza ze fikira eza aho hapvanu ndo rikaza wakifu wo mpango wahatru wa ngaza tukufu wahe ye Facebook FM. Rimwambiyani ya ukana, usiku wa leo inu rika harumwa mada makhsusu, nde mada ndzima yaka yahusu ezidjiriyo harumwa yentsi yahatru ye makati yanu, djapvo ko mzidungu wo usiku wa djana haurambe usiku wa leo inu iho Marseille, fami yalawa harumwa e Komori iho mdjini Marseille, wadzubilwa ne polisi ya twaifa ili uremwa alamanda ya zaidi ya riali 400,000 mapesa ya shikomori, sha wadjau ngwalindwao mbeli za ye mahakama ya Komori. Yapvo hata mpaka ndapvo ngaridjo mwambiyani ya ukana, rimwesani Mngu amana, na womba Mnyezi Mngu ike madhwamana waongozao ye midji yahatru, ye madhwamana wahe mila na ntsi yahe ntsi yahatru ikao wona ye kawaida ya ustehilwa, warenge ze dhwamana za lazimu harumwa wakati hama nda unu. Hata mpaka ndapvo ngaridjo mwesani Mngu amana, sha kabla ya ridjabaya wo mpango wahatru, usiku wa leo inu tsimtayarishizani tarehi maalum, tarehi makhsus, ili haina mndru maudu yadje yahukumulwa ne tarehi izo ikao ndo yafanya. Komanda harumwa wakati wa hezi ya mrehemlwa mwongozi Ali Swalihi Mtsashiwa, haka hafanya ndrongo ikao zibakisha besheleya usoni mwa Komori, usoni mwa haina raiya Mkomori, makhsus ndo wakazi waho mdji wa Ikoni. Tsika tsirenge miadi ya ukana usiku wa leo inu, nimtayarisheni mbapvi ye tarehi yaho mdji wa Ikoni, na mwongozi Ali Swalihi. hata mna mani. Tsamba rudi utrende. Mbaba mimi kapvanu. Trende. Trende tsihantsiwa. Baada trende tsihantsiwa, rihantswa ha mdji, rirengwa mondani, rirengwa pvondze, rihantsiwa. Rono wadjuha masoroja, wadungana, wadjamba renga woyi, renge woyi, renge woyi, renge woyi, hata renga ndo fukara. Ridjuha sontsi, na raishiliye. Djabari mdje mrenge wanu. Na mndru djili aka mtsina mwarambiya, aka mtsina mwaruzisa. Ena mrirenge sontsi piya kanga mwauzise iho, rende ba inge ridjwenda he mindru. Amba na memwishiliya Hassan Kassim, komanda Hassan Kassim, mba tsengu rongozo. E baada harongoza, le harongoza, amba kaiwa kono akantsi ndje, akwadja kantsi na hila. Sha, renge wandru wala ndo fukare, wawamba ena mribale sontsi, amba ngena mdise sha watsi dhuru he mwanajeshi. E baada apvo, hena mndru ngu tapu pvahanu. Mizini mbili zine zirenge wandru walawa wafu. Yirenge Ibrahim Ahmad ya ndevira ndani pvo shisho dju. Yirenge Msa Ahmad ya ndevira kababili. Yirenge Karabasele ya ndevira kababili ya ne yirenge Kongo. Bahe ya tsanu, idjusa e mwana wa dela e shehi itswa, e kabala da halilatsa. Mndru anamba kakuroha apvo, beka wimi apvo pvangu djo hufa. Tsizundza ntsahe mndru amba kuna uniona. Amtsaho nirareshera musha msiri, amtaweze nkabwa, tsire mwanne wa marumboni. Baada tsire mwanne wa marumboni, tsishilo msirini, tsizisiha, tsende, ridjo msirini tsamba, apva riulwa warifu piya, ngariulwa wao, kamdjo msirini, kamtsupara shahada. Ripara shahada mara ndraru ishe ya mndru amba, amra utsindo mndru wa muonuni, pvanga amba, hatule, wakanga, mahanga. E baada apvo. Zaidi ya maha 41 randzi mwongozi Ali Swalihi hatowa zaidi ya roho 11 zafariki usiku nda uwo uwo. Ika tarehi mfumontsi yaka wafiki tarehi 18 yaho mwezi wa mars, ikao mwaha 1978, ndo mwongozi Ali Swalihi yanjia harumwa omdji wa Ikoni. Mwishi yandro, ye madhwamana waho mdji wa Ikoni wakaya pvo komanda Hassan Kassim, harumwa omdji wa Salmani ya Itsandaya, nde yaka dhwamana wahe le jeshi ye makati yayo. Ikao itarehi yandzihwa ha wino mkudu harumwa omdji wa Ikoni. Randzi ndo usiku hata na leo. Yapvo ngarandzo resheleze ze komanda hau rambe général mhuu wahe le jeshi, Colonel Yusufi Jihad na komanda Ramadhan, ya ukana ye tarehi pvayo wayandziha ha wino mkudu, harimwa le 9 décembre 98, omtolwa roho wahe mwananyasi Ahmada Saidi yadjikubalia parwa, yakadjikubalia parwa gazon. Na hunu oshababi waho mdji wa Ikoni, nana anzima ikao zisa zitwa ndziani, Ngalidjo pvehwa oharimwa ele mahaburi yahe mamartiri wafariki le 18 mars, ele kaburi lahe mwananyasi Ahmada Said yakubaliwa parwa gazo, ngudjo henda yavumwe pvwadzima, pvwadzima ndaye no wananyawo, ndaye ne mamartiri wafariki le 18 mars, ili ye tarehi yandzihwa ha wino mkudu, haina yahadja na udjo hudja, yashinde pvahe yadjuwe tarehi yaho mdji. Baishe karina ufanya djuwa zungu, karina ndara undua, sha bila shaka, ngalidjo enda lahentsi wa picha, harimwa wo mdji wa Ikoni, yikaya nde le 9 mars 2018, harimwa wo mdji wa Ikoni, ndo général hau rambe colonel Yusufi Djihadi na commandant Ramadhan, watriya le jeshi harimwa wo mdji wa Ikoni, lakahenda larehitswa, lifanye djizo commandant Hassan Kassim, o wakati iyo ya hezi ya mrehemlwa rais Ali Swalihi yapveha yandzihe tarehi ha wino mkudu. Hata mpaka ndapvo yeze djamaa piya salam, na hunu ye tarehi iyo ndo hakimu zo hidja zo hambwa wandru. Na si baanda rithishiwayo, rambilwazo, ngaridjo renga ikao yo nde jukumu yahatru pvatru, rambiye wao razaya, nano waridjoka uzaya, nano wadjoka hudja, ili maudu haina mndru yanasibishiwa nizo yarenda. Hata mpaka ndapvo ngaromba Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yahifadhwi ntsi yahatru, Mnyezi Mungu yatowe owade mdziro ulio harimwa ulemengu, makhsusu nde ntsi yahatru Komori riyandzao. Mnyezi Mungu yalekeze ze miyo zaho wa Komori, ha baraka za Mungu na Mtrume. Mnyezi Mungu yaritowe harimwa umani na mvurano. Mnyezi Mungu yadjaaliye, hapvo yakana ye ndo mwinyi uzishinda, yaredjeze ze miyo, insha Allah, rike pvwadzima, ye Komori ibasauhe sawa na ze ntsi zaho ulemengu. Hata mpaka ndapvo, yeze